Da ni wedi profi bobl rong. Mae'n gres oedd yn underdog. Williams, Cri, penderfynol. A mae Thomas yn agor y sgorio. Clark! Campus! Adam, ffantastig. Rhyddhau Adam Davies! Adam Davies yn y cwrs Cosby yn y dyn ffordd gyda ffordd arall! Penmont methu chlirio. Amwli! Amergyd yn y cwrt! Mae byddin y Cofis yn dathlu tu ôl i'r gol. Ar bêl y glanio berffaith. Amergyd. A Ben Amon fydd yn cymryd y gic o Smotin i Pontypridd. Ac Amon yn sgorio. Boseth yr ergyd ar betiad gan Ratcliffe. George Ratcliffe sy'n gwneud arbediad campus. We're hard to beat and we're not giving much away. Croeso cynnes i'r ofal Caernarfon yn erbyn Pontypridd yn uwch gyngrair Cymru sydd gyda ni ar eich cyferchu ar sgorio prynhawn. Mae 2 bwynt yn unig sy'n gwahaniaethu'r ddau dîm a bydde 3 pwynt i'r ymwelwyr yn eu codi nhw uwch ben y Cofis heddiw yma. Ie, croeso mawr ato ni. Mae fe'n braf iawn cael eich cwmni chi prynhawn yma ac mae fe'n braf iawn cael cwmni Malcolm Allen. Malcolm, pa fath o gêm ti'n credu aethon ni gael prynhawn yma? Dyna ni Caernarfon sy'n licio sgorio lot o goliau a Pontypridd sydd ddim yn ildio unrhyw goliau o gwbl. Na, dim ar y funud, ond yn sicr pan ti'n ar ddechrau tymor, unrhyw dîm, maen nhw'n edrych ar y fixtures, maen nhw'n edrych pa bryd ar ei chwarae yn yr ofal. A sy'n eblig ydyn yma, bydd yna wyrgylch gwahanol, bydd nhw'n ddelio fo hynny Pontypridd i ddechrau fo. Mae Caernarfon uwch i penna nhw, os di Pontypridd yn curo yma, bydd nhw'n neud uwch ben Caernarfon heno. Felly, dwi'n meddwl, cartra, mae rhaid i Caernarfon cymryd mantais, ymateb y gywir o'r gol hwyn a gollon nhw yn pen y bont wrtha, ond mae'n mynd i fod yn gêm gystadleuol, gêm ddim i fethu, a mae'n gaddo golia yn y mar ni. Sbaned. A dyma yw gêm ola'r penwythnos yn uwch gyngrair Cymru gan i Cipolwg ar y canlyniadau eraill. Oedd hi'n dipyn o gêm rhwng Bai Colwyn a'r Dre Newydd, y Bari, Steve Jenkins, yn cael ei fuddugoliaeth gynta. Fe, Malcolm, fel reolwr y Bari, fydd na yn sicr lot o ryddhad o'i ochr e heddi. Im cwestiwn, ond y Bala'n ildio 3 gol hefyd. Maen nhw mond ildio 3 gol trwy tymor i fyny rwan, neu 4, dwi'n meddwl. Felly ti'n edrych ar y Bari, ti'n edrych am y fuddugoliaeth cyntaf, a mae'n dod yn ei 8fed gêm o esbyd wedi cymryd yr awena drosodd yn yr haf yna. Felly, mae hynna'n mynd i adeiladu'r hyder yn y stafell newid. Dyn nhw wedi gwneud yn sâl cofio fyny rwan, ond yn sicr, Dre Newydd, canlyniad mawr yma na hefyd, 3 buddugoliaeth yn olynol i nhw. A dyma fel mae pethau'n siapo, Malcolm, o ran y tabl, 8 gêm mewn i'r tymor, a wel, pethau'n edrych fel i ni'n disgwyl i nhw edrych? Yndan efo'r Seintiau Newydd ar y brig yn dan wir, ond cael chdi'n gofio, mae'n 1 gol, nath y Seintiau Newydd sgorio byd Pontypridd, felly, da ni'n gwybod mae'n mynd i fod yn anodd i dorri nhw lawr, ond gyda Caernarfon, blaenwyr sy'n ar dan ar y funud. Malcolm, newn ni drafod mwy yn y man ond beth am i ni glywed gan y reolwyr, gan ddechrau gyda Andrew Stokes, reolwr Pontypridd. Andrew, after today will be 8 games into the league season. How do you assess the start the Pontypridd have had so far? Yeah, really pleased. Really pleased. We've worked a hell of a lot on being a real sort of robust and hard working team again this year, and obviously we've added quality in the summer, and yeah, I'm happy so far. It's no secret your defensive record has been really impressive this season so far. How important is it that you maintain that today away from home against the Caernarfon side that can't stop scoring at the moment? Yeah, absolutely. Really delighted with the clean sheets that we've had so far, and we have to in this league. You've got to be hard to beat, and we've worked on that. We know we need to score more goals. That'll come, but if you don't concede goals, you're always in the game. I wanted to ask you about the lack of goals that you've scored. How much of a concern is that at this point, Andrew? It would be if we were conceding goals, absolutely. But no, we know it's going to come. We've got enough quality in our group. Obviously, 2 lads have an opportunity again today in front of Ben, who's out at the moment. So it's time for us to deliver. Andrew, diolch yn fawr, pob lwc. Diolch yn fawr. Ie, Malcolm, cymaint o sôn am record amddiffynol Pontypridd hyd yn hyn tymor yma. Ni'n mynd i gael Cipolwg nawr yn cymharu i cychwyn nhw tymor yma i gymharu a tymor diwetha. 3 pwynt yn well tymor yma, ond y gwahaniaeth enfawr yw'r ffaith dim ond 2 gol maen nhw wedi ildio hyd yn hyn. Mae hynna'n wych, dydi. Mae hynna'n record gorau yn y gyngor o Bala ildio 2 heddiw, dwi'n meddwl. Felly, ti'n edrych ar hynny.
Ti'n edrych ar amddiffyn yn sydyn, dwyt? Mae Wright yn ôl i fewn, efo Marcus yna, Keston Davies, di gadael Saint Newid. Ond i fi, y dyn ydi George Ratcliffe. Mae o y golwr gorau yn y gyngrair o bellffordd. A mae Lee Kendall cofia fel y fforddwr sy'n ôl efo. Felly, dwi'n gweld pam ddim dyla fo fod. Ar y gair, fel Cymru mynd i gael golwg ar arbediadau George Ratcliffe hyd yn hyn. Tymor yma 5 llych yn lan mewn 7 gêm hebos seren y sioe i Pontypridd, Malcs. Ia, ond be mae o'n ei ddwanol di, mae o'n rhagweld yr gydion, mae'n edrych ar siap y corff, ti'n wad, yr ymosodwr neu'r ganol cae sy'n mynd i'r gydion am y gol, felly mae'n darllan siap y corff, mae o ar ei ffordd yn barod, mae'n neud yr arbediadau, mae na oedd hi'n ongl dyn, mae o mond i fynd i'r postyn gyntaf, sa'n un peth yn ei gyrro, mae'n neud un yn gawr. Fel os mae'n Caernarfon wneud bod y maith yr ôl. Jyst neud yn fawr, mae'n gwybod wedyn sut mae'n mynd i gyrro fo, ond ar y llawr ella, ond ar bediad campus. Ti'n newid roi dy ben ar y bloc fyna. Ti'n credu taw George Ratcliffe yw golwr gorau'r gyngrair? Im cwestiwn amdano fo. Mae o'n cael ei weithio mwy na neb arall, cofio hefyd. Mae gynhawd dweud Conor Roberts yn y seitia newydd, ond yn sicr, mae dyn fel George Ratcliffe, dwi'n meddwl, i gyd fel chwaraewr cyflawn, dwi'n meddwl fod i'r gorau. Dim pwysau. Golwr gorau. Dim pwysau ar ysgwyddau George Ratcliffe te. Wel, i ni wedi clywed gan Andrew Stokes, beth am i ni clywed gan reolwr Caernarfon, Richard Davies. Rich, mae Caernarfon wedi creu penawdau hyd yn hyn tymor yma gyda'r dechreuad positif i chi wedi cael. Just pa mor blesed i ti gyda sut mae pethau mynd ar hyn o bryd? Da ni'n hapus o'r ffordd beth yn mynd. Da ni'n competitive, mae hynna'n start, da ni'n creu lot o gyfleon, ond da ni ddim bach yn frustrated efo efo'n so pwynt gen i fyd. Os dwytha, dwi'n meddwl bod bob di weld o, felly dwi'n meddwl os ni ddod o fanna efo rhywbeth. So, na, ar y cyfan, da ni'n hapus, ond da ni'n ymwneud os ni'n gallu neud y well hefyd. Mae Pontypridd yn dîm sy'n anodd iawn i dorri lawr, dim ond ildio 2 gol hyd yn hyn tymor yma. Mae rai fi oed, sgorio goliau ddim di bod yn broblem i Caernarfon hyd yn hyn. Na, a dyna di beth positif a dy ffordd da ni'n trio sbio ni di, maen nhw'n anodd dorri lawr, maen nhw'n organised. Mae gen ni chwaraewyr sy'n gallu sgorio gols hefyd, so dyna'n gobeithio na dyna fydd yn oed heddiw. Fi wedi clywed ti'n sôn bod ti moyn i Caernarfon profi pobl yn anghywir tymor hyn. Ond o ran y garfan a'r perfformiadau, pa elfennau neu pa bethau ti moyn gwella? Game management, di lot yn yma. Da ni di bach yn naif ar y dega. Lle, oedd wsos dwytha, mae'n prime example, dwi'n meddwl, mae rai ni'n neud y well, mae rai ni'n neud o pen y bont efo rhywbeth. A wedyn, da ni'n lot mwy positif yn diwn wsos yma. Excuse me. Ond, ia, dos am llawer, da ni eisiau wella, decision making ar y dega, ond, ia, ar y cyfan, da ni reit hapus. Rich, diolch yn fawr. Diolch. Richard Davies yn barod o Dari. Malcolm yn cyfarch i fans fan hyn. Rhys dentist fi sy'n mwyn cwlwch yn o. Sorry. Malcolm, mae Caernarfon di edrych mor gryf yn ymosodol hyd yn hyn tymor yma. I ni'n mynd i sôn am Zach Clark ac Adam Davies, 2 chwaraewr sydd wedi ymuno dros yr haf. A mae'r partneriaeth yma sydd gyda nhw wedi bod mor effeithiol. 8 gol rhyngddyn nhw hyd yn hyn. Ia, mae'r cryfder fod ar yr un donfedd yn anferthol mewn tîm. A mae blaenwyr arbennig gêm yn reit hyder. Unwaith ti'n sgorio un, mae'r goliau yna, mae'r pys yn edrych bod yn fwy, a mae'r gol yn edrych bod yn fwy, a maen nhw'n cael mwy o goliau. Ond pan ti'n chwarae'n sâl, os ydych chi flaenwyr sy'n mynd i sgorio goliau, mynd i ddwn newid y gêm i chdi mewn chwinciad, a nid o weithio'n galad, mae'r ddau nhw yn weithgad, mae'r ddau nhw'n gêm mawr, cryf, corfforol, maen nhw'n mynd i sgorio bob math o goliau. Dwi wrth y modd i Adam Davies efo'r anaf mae o wedi gael i ddod yn ôl a profi pwynt yma'n Caernarfon, a Zach Clark, da ni'n gwybod, mae o i fi ar lefel gwahanol. Os neith o ddatblygu fel dwi'n disgwyl yn neud, neith o fynd yn ôl i fewn i pyramid yn Lloegr, ond yn sicr, mae'r ddau nhw yn mynd i wneud pêl sâl edrych yn bêl dda, a gennych gêm i chdi allan o'n byd. Mae yna lot o chwaraewyr newydd wedi ymuno â Caernarfon, Max. Mae carfan profiadol iawn gyda nhw tymor yma. Wel, ti'n edrych ar Mark Williams yn ganol cae. Mae wedi creu gymaint o goliau. Ti'n edrych ar Louis Lloyd, wedi dod o Wrexham hefyd. Mae rai nos yn mynd i fod yn lethian sydd nhw'n galw'n amddiffyn, ond mae Don Hugh nôl i mewn heddiw. Felly mae yna balans gwell i tîm Caernarfon. Mae yna ddisgwyliad yma o'r dechreuad maen nhw wedi cael hefyd. Felly mae rhaid nhw'n cymryd mantais o gemau nerbyn Pontypridd fel un i neud siŵr bod nhw'n ôl yn y 6 ucha yna ar ôl beth ddigwyddodd tymor dwytha. A beth am y swydd mae reolwr Richard Davies wedi wneud yma? Gampus. Mae Richard wedi cael rhyw fath o momentum, cysondeb, a mwyn yn byd, mae wedi gweu y dorf, y cefnogwyr yma, y cymuned yn ôl i'r clwb pêl-droed oherwydd y perfformiadau ar y cae. Yw Caernarfon di synnu ti o gwbl, Malc? Achos nath Richard i hun sôn, maen nhw moyn profi pobl yn anghywir tymor yma, a dyna be maen nhw'n wneud. Ond wneud nhw dorchu llewis i chdi. Dyna di beth. Unwaith ti'n pwysio pobl Caernarfon i gornel, maen nhw'n mynd i dorchu llewis yn allan i gwffio, a maen
maen nhw'n cystadlu ar y funud. Ond gyda nhw ipyn bach o ansawdd yn y tîm i fynd ipyn bach yn bellach tymor un. Malcolm, diolch o galon am dy gwmni di hyd yn hyn. Fi wedi adael i ti fynd lan i'r pwynt sylwebu, and your usual reminder that English language commentary is available for this one with May Emrys, and a new face for Sgorio, but a familiar face here in Caernarfon, Gareth Edwards. Guys, welcome, they'll be waiting for you over there. Ac yn y Gymraeg, mae'n amser i ni ymuno â Malcolm Allen a Nick Parry. Sioned, diolch, croeso bawb i'r ofal ar Brynhawn, heilog hyfryd. Dau dîm sydd wedi cael dechrau da i'r tymor, dau dîm sydd wedi profi rhai beirniad yn anghywir, dau dîm sydd wedi profi darogan y beirniad rheini yn anghywir, ond dau dîm sydd ar gallu i beri problem y naill i'r llall. Mae yn wythnos chwarae teg yn y gêm, ac un o ymgyrchoedd y Gymdeithas Bêl-droed, ac y ddau dîm yn cydnabod hynny ac yn tynnu sylw at hynny. Ac gan ni weld pa mor o ddifri mae'r chwaraewyr yma ynglyn â'r fath ymgyrch ar ddiwedd y gêm. Sawl carden goch fydd na, ond y gobaith ydy bod na barch ar y cae. A go brin bod na ddau dîm mewn crysau mwy llachar yn mynd i chwarae y tymor yma. Melyn, oren, gwyrdd. Fydd na goch. Yn y tîm mewn mae'r ddau dîm yn dioddau herwydd anafiadau anffodus iawn. Ryan Austin allan o amddiffyn Caernarfon, ac Ben Amwn allan o ymosod Pontypridd. Felly'r un newid i Caernarfon, Dion Donahue yn dod mewn i ganol yr amddiffyn. Mae yna 3 yn dychwelyd i dîm Pontypridd, ac mae hynny yn cynnwys y chwaraewr, yr Almaenwr, Jan Mertens. Fydd fel Darren Thomas yn chwarae ychydig bach tu ôl i ddau flaenwr. Disgwyl i siap y ddau dîm fod yr un fath. Ie, mor bwysig bod Caernarfon dechrau ar y droed flaen na. Cael pobl fel Lloyd a Bradley i fewn i'r gêm y sydyn. Cefnogi ar ei dybel gymaint i Thomas, Darren Thomas wedi tho, neu rhywbeth wedi ar y bel. Clark a Davies fydden nhw'n llon llaw i amddiffyn Pontypridd. Ie, dwi'n gweld 3 yn y cefn, union un peth ac Caernarfon. Pontypridd yn trio rhyw matcho nhw i fyny, pyn bach, ond Shepherd ar is ydy'n pobl pwysig. Os dyn nhw gadw, Darren Thomas y distaw yn ganol cae na, wedyn fydd nhw fwydo Cummins a Hunt i lawr yr esgill. Trio fwydo'r peli i drwad i Hudson a Pritchard fel dau flaenwr. Richard Davies ac Andrew Stokes ar ddau, a phob rheswm i fod yn fodlon a deud y lleia efo dechrau y tymor 23 a 24. Ia, un o'r golwyr gora yn y, wel, y golwr gora yn y uwchgyngor i fi i fyny rwan. 5 llech y lan y barod gan efo George Ratcliffe. Cymryd yr ymheuaeth o'r awyr, bob croesyn sy'n ei fewn, bob tro cyfathrebu fy'n addiffyn. A Darren Thomas, pan mae Bale yn teithio i Darren, ti'n gwybod fyna rhywbeth special mynd i ddigwydd, a dyna pam mae o'n chwaraewr mor allweddol a dylanwadol, felly mae angen i Caernarfon bwydo'r peli mae mewn ddyfo braw yma. Ac y dyfarnwr o Sir Drefaldwyn, Hugh Jones, wedi dangos un carden goch gyda llaw y tymor yma. Y garden honno i Adam Davies, blaenwr Caernarfon. Ac ar hyn o bryd, dau dîm alle newid safleoedd yn dibynnu ar ganlyniad heddiw. Fe alle Pontypridd fynd yn uwch yn y cyngrair na Caernarfon. Cofiwch chi, petai Caernarfon yn eill o 2 gol, yna mi fydden nhw yn gallu symud mor uchel ar trydydd safle. Y Belad Williams, oedd honna'n dacl galed. Ac Curtis Rees sy'n cael ei gosbi am yna anhypusrwydd ynglyn â hynny, ac allai ddim a fod wedi bod yn fwy cydnerth. Ie, ar ddechrau gêm, wyt ti'n disgwyl rhyw dacls ffyrnig ddau. Mae Mark yn... O, ti'n gwybod hynny. Mae Curtis Rees yn gwybod yma'n hyn, de. Mae o yn mynd i gyda'r y fel na gynta. Mae Mark yn gwarchod i hyn rhywfaint, cofio, wrth beidio mynd i fewn. Di gweld Curtis yn llithro i fewn. Ond
Tasa honno yn hwyrach yn y gêm a rhywun yn ame byddai'r garden wedi cael ei dangos. O'i'n cwestiwn am hynny. Ond Curtis yn neud I deimladau yn amlwg ar ddechrau'r gêm. Cyfle I Caernarfon I roi'r amddiffyn da yma dan bwysau cynnar. A mae yn ddiddorol, ymosod cystal gan y tîm cartre, amddiffyn cystal gan yr ymwelwyr. Donahue. Ac Caernarfon wedi dechrau y droed flaen, dim amheuaeth am hynny. Dion Donahue yn just yn mynd o'r chwarae I lawr o'r chwith yma efo Sean Bradley. Mae'n bwysig bod medru wneud hynny pan mae angen a pan mae'n medru. Cic gornel, gynta'r gêm, Bradley. Uwch ymyd I ddim yn arbennig o dda, ond dim yn cael ei chlirio'n arbennig o effeithiol chwaith, ac o bobl bach felly honna wedi gallu mynd I unman oddi ar y capten Jarrod Wright. Llawer o ddewis, dagwedd. Llawer o ddewis yma na fo'n di glirioi. Ond dim y croeso gorau gan Bradley na ddeud hynny am I gic gornel gyntaf ti bod tro sio canolbwyntio neu siŵr bod na safon i'r gwasanaeth. Mae Davies, yr rhif naw, mae o'n bachgen tal iawn. Diom yn un sy'n nodedig am sgoriau efo'i ben, ddim y gorau yn yr awyr, a mae rhywbeth I anelu ag ato fo, y tro yma mae'r gic gornel wedi cael ei chymryd yn fer. Thomas ni derbyn I nôl, y bel isel, pawb yn disgwyl ar un uchel o hwnna'n glyfed. Fydd y gyfle fan hyn, mae'n gwirodd I arf am ddiffynwr. O, bobl bach am smonach a rywsyd. Mae Ratcliffe yn gallu dod I ganol y cyrff i'w chasglu hi. A ti'n siŵr na Sac Clark oedd yn ei chanol I fan asti. Pan nath I ddod o ddiwrth y golwr edrych a... Rhyw ergyd I rwad I hwnna, eitha bach, ond yn sicr mae'r gwiriad yn rhyw droi hi sbinio I os ti'n licio. Mynd ei rwth Sac Clark, a mae rhai chdi fod ar bodiad y draed, a bod yma un cyffredau hwnna efo yn y rwyd. Ond beniad da gan Donahue, mae'n cael ei hennill nôl gan Shepherd, a mae Shepherd yn rhai Cummings, a mae Cummings yn cael ei erlu gan Bradley. Mae Cummings yn cael ddau gan honna mewn. Mae'r golwr wedi cael smonach llwyr o'i chlirio hi, ac yn y diwedd mae'r ergyd yn wych gan Hudson. Ac o un strach yng Nghwrt Cosby, Pontypridd, I strach arall yng Nghwrt Cosby, Caernarfon. A da ni bod tro gael cyffro ar yr ofal. Dim ots pa bryd da ni yma. O un penny llall. Hwna oedd, wel, o'ch chdi'n meddwl, nath o weiddi, nath web weiddi I gon cynnar I nôl I, ond oedd y bel mynd oedd wrtho fo, efo'r gwynt, efo crymannu sydd oedd y bel yn mynd oedd wrtho fo. So nath o ddim cyrraedd I. Llipi bach o tatan boeth yn Cwrt Cosby I Pontypridd o neb ar ei diwedd I. Tatan boeth ar ddau golwr bron yn cael ei chips, a mae'r bel yn cael ei tharo ymlaen. Tuag at Pritchard. A Pritchard yn hoddi allan, at Hudson, nôl a hi mewn. Ac amddiffyn yn y diwedd oedd yn bwyllog. Mae'r gic allan yn sal, a mae hon yn gêm llawn camgymeriadau ar hyn o bryd. Cummings. Nôl at Hudson. Hudson. Cael ei annog i'w tharo I mewn i'r Cwrt Cosby, ond oedi amddiffynol yn y diwedd. Mae'n dod at Williams. A does a ddim argyhoeddiad yn amddiffyn y naill dîm na'r llall ar hyn o bryd. Wel, Louis Lloyd, oedd o'n sefyll y stond, oedd i'n bod sgidiau sment efo yn y Cwrt Cosby. Mae rhaid I ddod just bod ar bodiau draed yn just yn gweld beth yn digwydd lawr yr ochr. Dwi'n meddwl y hynt oedd y dyn oedd yn redag I mewn. Ar ei ochr dall fo. Sgidiau fel sment a Pontypridd a'n adeiladu ar hynny. No te, tabliad I ddod mewn gan Cummings. Fe wedi symud o'r fe'r chwith. A dyma mae yn ei wneud, mae wedi cyrraedd holl ffordd ar draws bawb. Ac Malcolm, fe nathoch chi ddarogan y bydd na ddigon o goliau os dyn nhw'n chwarae fel hyn ac yn methu cyfleon fel hyn. Mae'n mynd I orffen yn dim yn ydy. Wel, 5 munud sydd yn mynd. Ond na, dwi'n dall beth sy'n dweud, ond ti'n gwybod beth sy'n dipi bach mwy clinicol o fanna. Mae rhaid chdi feddwl bod chdi isio sgorio, mynd I sgorio, neud I sgorio wedyn, ond os ti'n mynd i'r Cwrs Cosby efo rhyw amheuaeth yn y ben, ti'n mynd argoheiddi fi po chdi mynd yna I ennill o'na. Mae'n bwnsio 2 waith a mynd y draws y gol. Mae rhaid I chdi fod fel chwaraewr yn darllan hynna neu yn amseru dyrediad y well. Mooney oedd yn chwilio am Bradley. Bradley wastad yn edrych am y cyfle I roi'r bel I mewn. Mae wedi gyd yn dda, nôl at Mooney. Mooney cael ei daclo'n gadarn. Rhy gadarn, mae hwnna'n grosedd.
A mae pen Corey Shepherd yn ei ddwylo fod i'n methu coelio. Mae Corey Shepherd yn ddyn caled, cryf, cofia. Dwi'n meddwl mewn y dacl 10. Mae ar y llawr. Yn ei weld, mae'n trio tynnu nôl ar ei droed chwith, sam byd yn hwnna. A mae'n mewn sefyllfa, neu mewn safle, dyle fi ddeud, gwych i Darren Thomas, Sean Bradley, dros y Bale, Zach Clark. Darren Bia, ie. Wel, di Bradley mynd i sgorio y tymor yma. Bydd o'n i ffansio hi. Un gol sgan Darren Thomas. Bradley sy'n mynd â hi! Rwy'n ochr mae di daro. Am eiliad sydyn oedd y cefnogwyn at ôl y gol i fi bach yn dathlu. Ond mynd... Oce, ond ni'n gwybod na Sean Darren Thomas oedd yn mynd i Cymru ti, Sean Bradley Cymru ti. Modfeddi. Dwi'n dal yn deud, Sir Ratcliffe ar draws y gol i wneud yr arbediad. Wel, am 6 munud a 3 chwarter llawn digwyddiad. Mae'n camgymeriadau fel ti di sôn, oce? A dos am goliau fyny rwan erwy sy'n neb di bod i god clinical yn y cwrs Cosby. Ond be'n ei ddeud hyn, mae'r tempo o ansawdd ychal iawn i'r gêm, sy'n gret i weld. Geiriau hwn, oedd Sioned cyn y gêm, mae rhaid i fod yn fwy clinigol. Wel, mae'r ddau dîm di methu a bod yn glinigol a manteisio ar beth sydd wedi bod yn wendide amddiffynol. Y bêl gan Davies. Williams yn mynd amdani. A dos am llawer o game management fel oedd o sôn am y sgwrs yn y gweith ar y munud. Mae Caernarfon just yn ymwybodol o gael y gol gyntaf yna a chwarae ar y droed flaen, codi'r tempo o'r gêm. Efo dau ymwysodwr sy'n ar dan ar y munud, mae'n eich ti trio taro nhw. Honna braidd yn uchelgeisiol gan Donahue. Chwarae bach pwyllog gan Mooney. Ac dyma sy'n digwydd yn y gêm ar hyn o bryd yn Malcolm, y gêm yn gyffredinol, y pwysau uchel mae'r high press yma sy'n gysau i glywed o a'i ddeud o, ond da ni'n gwybod beth yn ei olygu. Wel, mae'n eich di fod digon da i chwarae o'r cefn os i chwarae yn erbyn yr high press. Ac ar y funud, dim diffyg parch i chwarae i Caernarfon, paid ar ei dyn dan bwysa'n trio wneud hynny. Wel, o'r Cummings yn ei hyrddio i mewn o'r chwith, mae'n cael cyfle i wneud unio'r un peth o'r dde. Ac unwaith eto, mae'n fynydd o gec a mae'n cael ei methu yn yr awyr. Ac yn y diwedd, mae'n cael ei chwirio fyny cae gan Meher. Mae honna yn faner anferth ac wel, mi oedd na rymdaith dros annibyniaeth y Mangor heddiw ac mae honna wedi arwain at ymwelwyr o'r rymdaith i'r gêm ac pob croeso iddyn nhw a chwarae teg iddyn nhw am fanteisio ar y cyfle. Unwaith eto. Cartwright bryd hynny. Cyfle arall iddo fo. Eto, mae Caernarfon trio cael y bel a chwarae allan o'r pwysa'n uchel mae Pontypridd yn trio gorfodi nhw i wneud camgymeriadau. Mae'n gweithio i Pontypridd ar y funud. Mae'n rhaid i Caernarfon ddewis pa bryd maen nhw'n wneud hyn. Ond yn bastard, Bradley. Unwaith eto Clark yn ei cholli tro yma. A pan mae'n cyfri, mae Pontypridd yn gwneud y gwaith i ennill y bêl. Mae honna nôl gan Donahue ac Lewis Webb. Yn ddigon effro. A mae'r ddau dîm fel tas nhw wedi setlo chydig bach 10 munud o'r gêm di chwarae. Maen nhw wedi. Oedd o'n gorfod setlo, doedden ni ddeu gwir, ond Caernarfon i byd bach mwy yn uniongyrchol, a dwi'n dar pam oherwydd y ddau flinwr sy'n ganddyn nhw. Weithiau ddo, ti'n pasio bel 50 clat, ti'n ei siawn sy'n amddiffynwr ddod o gwmpas chdi i ennill y bel. Ti eisiau pasio'n sydyn i ganol cae 5 clat, cael un ôl wedi wneud sy'n mwy amser i'r ymwysodwyr i amseru rhediad. Williams. Ac os yna neb yn ofni rhoi ben na ei traed lle mae'n brifo.
Stokes. Ie, mae'r dwylo ddysgu gyd coeliwch i fi, mae hangen nhw. Mae'n anodd, mae'n un ochr y cae a ni, a mae'r hael yma ar hyn o bryd yn hynod lachar. Dani Thomas yn is-reolwr. Cyn enw amlwg yn y gyngor yma efo Caernarfon. Ac un arall ydy Lee Kendall, sy'n hyfforddio'r golwyr. Ac mi ddoth i fod heddiw. Oedd yn reolwr y Bari. Cyn dechrau'r tymor yma, a'r Bari wedi cael ei buddigoliaeth gyntaf heddiw anisgwyl chydig bach yn erbyn y Bala. Fe oedd yna, anisgwyl Wrexham yn colli'n Stockport o 5 gol i 0. Mae Abertawe di ennill nawr te. Ergyd o bell! A pam ddim Davies sydd yn syni fi a'r symudiad o'r Seintiau Newydd i ddod i Pontypridd, ond mae wedi bod yn gaffeiliad mawr yn amddiffynol, oedd y bron yn gaffeiliad yn ymosodol. Ia, bendant di setlo'n sydyn iawn do, ac just Caernarfon yn gadael o, cerdded i fewn efo'r bel i ganol y cae, neb yn i'w gau o lawr. Pam ddim, 30 cath allan, bwnsio gyn y golwr, ond heibio'r plastig. Cathlight, digon o le i edrych. Williams di symud ymlaen, Ratcliffe yn dod. O rhaid fe dal i nathan dda. Dyna dwi'n sôn am yr amheuaeth yma. Sa'n teimlad gwell i'r amddiffynwyr glwed yn well pan mae'r golwr yn gweiddi, mae o'n dod a mae o'n casglu'r bel fel yna. Geith wedyn yr amddiffynwyr just agor allan yr amddiffyn i trio cael y bel i chwarae o'r cefn fel maen nhw'n neu wan. Mae hwnna yn symudiad bach da. Mae rhaid i'r golwr ddod, mae di oedi. A mae yna gyfle dod fan hyn. O, bobl bach, Mertens yn ceisio bwydo Hudson, nath am cweith gweithio. Y cyfan yn dod o chwarae creadigol allan o'r cefn. Ac oedd honna bron iawn a bod yn symudiad o un pen y cae i'r llall. Fydde wedi bod yn gol hyfryd. Does y safon yr bas o'r cefn oedd y bel lletraws na. Just yn taro Hudson. Hudson yn just... Mae'n anwesu'r peniad ma i ddeud y cyfle. Edrych on, mae'n just anwesu i fewn i... Wedyn mae web efo'r penderfyniad. Dwi'n mynd ar ei hôl i... Na, dwi'n mynd i just sefyll yn hir. Hudson ar ei hôl i eto. Mooney. Williams. O, mae'r dyfarnwr yn ffordd Williams. Mae Williams i anwybyddu hynny. Mae di hennill i. A mae'n gystadleol iawn. Thomas, capten Caernarfon heddiw. Mooney. Chwilio Bradley o'i blaen o eto, mae'r ddau yna'n cydweithio'n dda. Mae gan Bradley mewn ag allan cael ei groesio mewn gormod arni hi. Ac oedd hwnna y tu hwnt i Lloyd. Ti'n disgwyl i fod yn gystadleuol, Dutch, Nick. Ti'n disgwyl i fod yn gystadleuol. Rhwng y ddau glwb yma, enwedig yr obydd i gwyddo yma tymor dwythan i gêm dwythan erbyn i gilydd ar yr ofal. Wel, oedd na 10 carden felen yn y gêm gyfatebol tymor dwytha. Ac os fydd hi'n para mor gystadleol y hyn, allwch chi weld rhywbeth tebyg yn digwydd. Mae Thomas di bwydo'n hyfryd. Mae hwnna chydig bach yn rhy hir eto. Digwyddodd o o'r chwith, mae di digwydd o'r dde. Mae Caernarfon yn siomedig efo hynny. Mae rhaid i'r gwasanaeth fod yn well. A mae hwnna yn bas wael gan Meher. Mae syniad yr un da, ond just, mae'n rhaid chdi just cymryd parch efo'r bas yn diwedd y pas o'n oedd. Hwn oedd gath hanner siawns yma. Ie, Almeinwr ar y maes ac mae yna steil o gwmpas i chwarae efo yn does. Mae gen o gefndir da cofiad does efo'r clwbiau. Mae wedi chwarae, ond yn sicr. Sa fod i just mynd a curo'r bel na, sa fod i mynd o gwmpas y golwr y gyflymach yn y marn i dal i fod. Nath o oedi am un eiliad, gath o'r bel do. Ond jyst y cyffyrddiadau bach mae i fyny rwan yn y gêm. Ti'n cael di creu argraff. Cofiad i fod Ben y Mwn ddim yn y prif sgoriwr ddim yn y tîm. Mae'n ergyd yn dydi. Mae'n ergyd mawr, prif sgoriwr 13 o goliad yn fawr tywod dwytha. Ac ydych chi'n gweld i absenoldeb o yn y prinder goliau sy'n yn hym Pontypridd. Mae'r bel gan Cartwright. Cyfle i Lloyd. Mae Lloyd yn cael ei dynnu nôl nawr. Falle carden felen gynta'r gêm. Gewn ni weld pa mor faddeigar fydd Hugh Jones. Ond dath Lloyd
Nath o roi droed ar y sbardun ac oedd o ffwr yn doedd. Dy ddim yn mynd i roi Cardyn Melyn am hyn nac di, ond yn sicr mae Lloyd yn dangos just dim i gael brymdra fanna, ond i sgiliau hefyd, oherwydd mae yna rafu disgwyl ella am Hunt llithro mewn a mynd eto. Just y newid ger na. Cyfle arall i roi'r bêl mewn. Y capten, Thomas yn paratoi i'w chymyd i. Mae Clark yno, mae Davies yno. Mae gyd yn dibynnu ar safon y gwasanaeth. Chydig bach rhy hawdd i Davies i chlirio. Bradley sy'n amlwg iawn yn y gêm yma. Cyfle nawr i'w chroesi hi. Unwaith yn hapeniad mewn. Ac oedd yn syth at Radcliffe. Ie, Mooney oedd y peniad. I fi, penio hwnna draws y gol, Shirley. Mae yna mynd i fod yn andros o peniad i sgorio o fanna neu Radcliffe. Felly peniau yn ôl i'r bocs chwech, lle fyna rhywun arall yn edag mewn. Hudson eto. A mae o, i fod yn deg, yn brysur, mae'n weithgar. A'r hediad bach deallus iawn gan Shepherd. Shepherd i chael i mewn, allan â hi gan Meher. Mae angen Meher yn cael ei annog i'w gadael i ofn a sgrech i fod yn deg afo. Mae'r bêl gan Margetson. Shepherd. Y bêl gan Cartwright. Os ni ddau gyfeisiad yno, un, mae yna lether diamheol ymwyl, da ni gyd yn gwybod, un i fyny, un i lawr. Fysa chi eisiau croesi pêl? So well gyda chi croesi fyny neu croesi lawr? I fyny trwy'r dydd bysau, ond dwi'n rhaid i gorfod meddwl amdan hynna, yn ngyrfa hi, ond yn sicr illa yn Caernarfon, so i bod tro. So fi eisiau ymosod ar bêl yn croesi pan mae'n dod ar i fyny. So, ti'n croesi ar i lawr, ti'n gwrdd tynnu'r nerth o ddiwrth y bêl ella yn croesi'r bêl. Felly, sa fi'n ymosod ar y bêl yn y cwrs Cosby fel ymosodwr, sa fi eisiau bêl yn dod o lle maen nhw'n croesi fyny. Ac o'n i'n sôn am y llether yma, ac i fod yn deg, dydy o'n amlwg o'r lluniau, ond mae o'n lether syfrdanol, mae'n gwirion, yn droed feddi, gwaith bach twt fanne gan Clark yn troi. Ac ni lledu allan eto at Lloyd sy'n wastad yn fodlon, ymuno, unwaith eto, mae'n gwybod bod amddiffynwyr i ofno, mae'n mynd i hun, mae'n mynd i gornel fanna. Sa'n mynd gwell iawn pan mae gennych chi Hunt sy'n methu farcio fo. Sy'n dod ar draws yma'n hyn rwan i drio farcio fo. Ond yn sicr, unwaith mae Lloyd ar y bel fan hyn, mae'n just gwynebu fo, mae'n just meddwl amdano fo, a Keston Davies dal myth, wel yn y diwa mae'n cael droed iddi, mae'n lwcus i, hongian i droed allan. Dyfarnwr yn cael gair bach efo Shepherd ac Sanne Jack Grealish gan Lloyd. Wel ie, just yn cyfroi pads mae ie, just ytha yn isol ar ei shin. Yn gynnar yn y gêm. Bradley. Honna yn gig dda, a mae'n dod o ddi ar goryn y capten Wright. Cefn i benno hyd yn oed, a mae allan i'r cyfeiriad iawn, a mae honna'n dacl sydd ddim yn brosed. Dwi'n yn siŵr oedd y dyfarnwr yn edrych ar honna. Fyny cael at Hudson. Hudson a Meher. Donahue mewn. Sbiwch ar Donahue yn cael i gosbi. Yn am llawer yn hwnna chweith gan Donahue. Mae wedi dal Hudson. I'n weld dwi'n. Mae hwnna fwy na'r yr ailyn efo Hudson. Mae'n fan hyn. Dion Donahue jyst i'w dal i dir. Mae'n dweud bydd ar corffor o gryfach efo. Jyst. Na, gath o'r bêl. Ond taclo o'r ochr yma. Cysondeb. Yr unig reswm sy'n galw yn y biofa. Mae hwnna'n syth lawr corn gwddw. Lewis Webb ar fenthyg o Abertawe, mae'r golwr. Luke Cummings, faint o brofiad gyda fo yn i'w gyngrair yma. Dwi'n meddwl oedd ar lether yn pasio'r bêl neu'r golwr yma. Thomas. Mae Thomas di cael bod Bradley. Sawl gwaith nhw wedi gyd hynny rhyngddyn nhw'n ei gyrfa. Naeth eto. Rywsyd rwyfodd, mae'r amddiffyn yma. Yn cael y bêl allan.
A mae'n ben wythnos anferth o chwaraeon wrth gwrs. Mae'n gwpan rygbi'r byd a nos fori ar S4C. Y rhaglen yn dechrau am 6:45. Cymru yn erbyn Awstralia. Y gig gyntaf am 8 o'r gloch a'r teimlad ydy bod rhaid i Gymru ennill. Mae rhaid i Awstralia ennill. Fe ddylai fod yn dipyn o achlysur a mae'r cyfan yn fyw ganddo ni ar S4C. A mae'n dal yn ddi sgôr yma. A da ni bron iawn hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf. Donahue. Tot. Wedyn i ti ffwrdd, yna. Ia. Dwi wrth y modd efo chwaraewyr yn cymryd cyfforiad dangos i gallu yr ryddhad o'r agwedd dwi'n llawn hyderus o fi'n hyn heddiw, ond wedyn i dybel i ffwrdd yna ddim digon da. Preston Davies. Ac Williams di teimlo honna braidd. Ei gwrdd dwi wedi gweld Mark yn allan o'n niw dacl i'm yn limpio. A beth dwi'n dweud ydy, mae bod tro'n iawn yn y diwedd. Mae'n rhedeg i dros, mae'n 36 oed rwan, Mark. Oedd o'n tîm Cymru fi dan 16 ar un tro. Gret o chwaraewr. Oce, mae'n dod ail o'r afan a bydd o'n iawn. Dyna ni. Williams fewn eto. O hwnna'n llawiad, nagodd. Mae yna olwg o angrediniaeth ar rei o chwaraewyr Pontypridd, ond yn y cyfamser, maen nhw'n throi am ddiffyn yn ymosod mae bêl gan Shepherd. Nawr te, Hudson un ffordd, Mertens ffordd arall, mae Mertens yn dal i redeg a oedd Shepherd ddim am heth, oedd ar hwng dau feddwl yn doedd. Mi oedd o, ond dwi'n licio o trapia maen nhw'n setio i Caernarfon, maen nhw'n amddiffyn yn dim, maen nhw'n gadael i Caernarfon ddo atyn nhw. Mae gynnon nhw'r chwaraewyr wedyn i wrth ymosod. Dim cwestiwn efo Corey Shepherd, gynnwch chi Martins yn ganol cae, gynnwch chi Hudson i fyny llinell fain, gynnwch chi Hunt lawr y chwith. Ond, just, yr ansawdd wedyn efo'r pasio ydi o de. Pan gynnwch chi 4-3, na siŵr bod chi'n gymryd mantais. Meher. Donahue. Cartwright yn ôl at Donahue. Mae'r bêl at Mooney. A mae Mooney a Bradley rhyngddyn nhw. Bobl bach Shepherd at mewn o gael. Mae'r dyfarnwr yn gadael iddi fynd. Bradley, wel, mae ddau chwaraewr yn aros lawr. Ac pa mor hir mae Jones yn mynd i adael i hynny ddigwydd yn y cyfamser. Mae rhaid i Pontypridd ganolbwyntio, mae Bradley'n dal i fynd. Nawr te. Mae Shepherd yn codi. Mae chwaraewyr Caernarfon yn meddwl bod yna drosedd gas di bod yn fanne. Ac yn y diwedd mae'n dda gweld bod y Mooney mynd i godi hefyd, dwi'n meddwl. Mae'n edrych bod Mooney yn mynd i godi ond mae o'n ganol o ddechdan yn fan hyn, dydy. Dwi'n meddwl bod un o'r ddau chwaraewyr Pontypridd, Corey Shepherd un, dwi'n gwybod a Rhys dy llall. Ia. A mae Carden Felen gynta'r gêm wedi cael ei rhoi i Corey Shepherd. Oedd hwnna am y gyntaf hefyd, mae hwnna'r ail un iddo fod reit ffyrnig yn fanna rwan, ond chwarae teg i Mooney dod allan o honni. Sgwrdd y gret y gol yn hwyr iawn yn pen y bont strwythad, ond camu fewn i ganol cae, mae'n neud siw broncyn o'r dacl a mynd nôl ar ei draed yn ddiolchgar deud. Ie. Mae Mooney di chwarae'n dda. Mae'n effeithiol fo a Bradley lawr o'r asgell chwith yma. Cartwright oedd yn ceisio. Torri pethau fyny, mae allai safle chydig bach ar hyn o bryd ac pwy sy'n dod ar draws i fod yn deg i dacluso yng nghanol cae. Ydy gapten o. Mooney weld yn iawn. E fod yn deg. Bêl nôl gan Pritchard. Ratcliffe. A mae maint Caernarfon yn sgrechian arno i'w wasgu chydig bach. Ie, ond y drosedd. A hynny oddi ar y bêl. Ie, dwi'n meddwl oedd o angen neud hyn. Dwi'n chdi pam, oedd nhw wedi gorfodi Pontypridd i chwarae'n hir y fanna, ac oedd Caernarfon wedi codi'r bêl yna, oedd hi ddim y bêl gorau.
Lloyd yn anelu at Davies. Keston Davies yno gynta. Rhys. Gysau at yr hanner awr. Mae'n i tawelu, yn dydi? A di mae wedi, ac mae'r tasio di mynd yn waith os rhywbeth. So, mae'n fler. Caernarfon bendant, dim di cael 4 pas yn olynol eto. Di mynd unwaith ar draws y cefn i drio cymryd mantes lawr asgell chwith ma. Donahue yn taro'r bel yn chwilio am Davies. Y ddau Davies efo'i gilydd. Keston yn ildio'r tafliad. Dyna chi ddau gawr. Un yn well na'r awyr na'r llall, fe rhaid i chi ddeud, ond mae Davies yn sgorio efo'i draed. Mae o'n cael tymor da, hwnna'n beniad sal yn doedd gan Meher. Mae'n cael cyfle arall na di mynd i gyrraedd o. A mae'n gêm sy'n frith o gamgymeriadau ar hyn o bryd. Mae'n un o'r gêm yna. Ti'n gwybod canolbwyntio hefyd. Ac oherwydd mae'r ddau dîm yn chwarae union rhan un system. Ar y cae, mae llawer o chwaraewyr yn mynd i ganslo un yn allan heddiw, ond pwy sy'n eisiau gwneud y gwahaniaeth? Pwy sy'n mynd i risgio, de? Pontypridd ddim wedi risgio llawer, so mae erbyn nhw 9 o bwyntiau. Mae'n 2 gol yn sgorio ac yn 9 o bwyntiau, sy'n gret gweld hynny wrth gwrs. Ond ar ddiwedd y dydd, pan fydd y darlun yn llawn ar ddiwedd tymor, di hynny mynd ddigon. Na, di siwr. Wel, os dyn nhw'n mynd i wdio, mond 2 gol trwy gweddill y tymor, illa mysa fo'n. Na, di mae rhaid nhw. Gynnu nhw ddim, be dwi'n alw, fel i fyny'r llinell flaen, ydy cutting edge ma. Mae rhaid chdi gael un chwaraewr sy'n sgorio gyda Caernarfon 2 nhw ar y munud, ond dyn nhw'n bwyta nhw digon, neu efo'r safon pasio. A na chi brofi'ch pwynt chi efo'r bas honna. Nawr te. Hudson. A'r golwr. Na chi. Ar fenthyg o Abertawe. Mae'n dweud ar fainc i Abertawe am bell i waith Lewis Webb y golwr. A mae beniad o, ond ond eto. Y bas wael eto. Ac mae di tawelu o safbwynt gwledd. Dim amheth am hynny. A mae Dafydd Iwan, wel mae o'n gefnogwr brwd, os chi'n gallu dweud bod yma hyd, ond da i weld o. A llai'n dweud bod ar ymyl i set ar hyn o bryd. Ar y peli, ma nhw yn siomedig. Sôn am gantorion, poblogaidd ymwch chi Phil Gas, mae'n 100% heddiw yn boblogaidd iawn o'r rhan yma'r byd ac yn ganwr, wnaeth o lenwi tafod i chi, dim ond i chi roi enw ar y poster ac chi noson o ganu hwyliog a fyddwch chi wedi dysgu geiriau'r gan ar ôl gwrando arni unwaith, a mae o'n ddyn da, 100%, pen bwydd hapus i Phil, a bel gan Bradley. Bradley dal i fynd. Fod ych chi'n teimlo dy bygythiad, a hwn wastad y bygythiad. Thomas, Floyd ar ysbardi, mynd chydig bach yn gyd. Mae wedi tynnu hwnna nôl yn glyfar! Davies, bron iawn o'i bwydo hi. Falle dyle fod i gyda well, dwi'n yn siŵr, ond arferchog am Bradley, a diolch bydd hoi fyny eto. Wel, ti'n gwybod be, yna ni ysgol hon. Cyfle i Maher! Oedd hi ar y postyn, dwi'n meddwl oedd hi o Davies yno i ddisgwyl am unrhyw friwsion, ond yn sydyn, mae'r tîm carped i tanio. Wel, felly ar agosa i Caernarfon fod yn y gêm yma, mae'n deud cyn gornel, ond yn sicr, gan i weld, Darren Thomas, a ni'n gael Adam Davies i gael ni fath o cyffyriad. Tynnu lwc ar Ruth o Bale, a hon di'r un. Yr ergyd, mae'n hedfan, mae'n arbediad campus, dydy. A ddod y farnwr yn iawn yn doedd, dim postyn llaw ofna. Bus, dwi'n meddwl. Ie. Mae'n llaw. Nawr te, Bradley. Y tîm sy'n sgorio gymaint o goliau yn curo ar y drws. Bradley mewn. Ac yn y diwedd, wel, mae Radcliffe yn ei chasglu hi, ond oeddech chi'n sôn cyn y gêm. Mae hwn ydi golwr gore yr uwch gyngrair a mi brofodd o fanna, ond mi gafodd mae her i fod yn deg. Oedd hi ar ei ffordd mewn, dwi'n meddwl, sti. Oedd hi, o'r ongl oedd ni reit tôl ni, o'n i fel allan tar o'r post. Ond yn sicr oedd George Radcliffe ddim yn gwybod ni. Ac mae'n bownsio reit o'i flaen, ond mae'n cael o cyffyrddiad llia. Hon wan. Yn i weld ti, well, fa modd yr ongl ni, oedd hi'n mynd trwy
A mae'n just... Oedd hi'n postyn, oedd hi'n fus o. Un neu llall. Ydych chi'n cael y teimlad os yma ddim wedi cael ei fus ati sydd wedi tar y postyn? Ia. Di hynny'n gyfaddawd? O bendant oedd hi ar ei ffordd na i'r gornel na, doedd. Pawb yn cael diod rwan. Mae yna wen yn ei gwynebau nhw. Mae'n amser edrych ar y lori awr. Pryd gawn ni banad, pryd gawn ni burger. Chwarter awr i chi aros, chwarter awr i chi aros. Ac sbiwch, mae yna giw yn barod. Mae recordiau ffil gas ar werth. Wel, dos na ddim toriad am ddŵr, dim mor boeth a hynny yma'n Caernarfon heddiw, a mae'r chwaraewyr yn cymryd eu cyfle. Ac nos lun, wrth gwrs, uchaf bwyntiau'r holl ben wythnos. Y rhaglen nos lun am 5:10, a da ni'n gwneud yr un peth eto am 6 nos Fawrth. A mi'n gallu weld pob un gol, pob digwyddiad, o bob un gêm dros y penwthnos yma. Wel, hon fydd y gêm wytha. Fydd ar yr uchaf bwyntiau, os ti'n cael ymlaen fel un, ond dwi'n sicr nes i wneud cyn y gêm, dwi'n rhagweld fydd na gol. Ac wrth gwrs, mae'r gemau ar gael gan ein gwasanaeth ni ar YouTube cyn yntad o bod nhw ddosodd, a mae'r 2 gêm neithiwr, allwch chi weld nhw hyd yn oed yn gynt. Mae'r hynna yn mynd i gael ei dangos ganddo ni hanner amser. Ac... Mae'n dangos i chdi, Saint Ewyn mynd i match Caerdydd, sgorio 5 gol. A dwi'n Pontypridd, bydd efnos yn ôl, a sgorio 1 gol. Mae'n dangos faint o dda mae Pontypridd yn medru amddiffyn. Donahue ni hennill i. Oedd blaenwr Brad Young, mae'n debyg yn edrych yn arbennig o dda'r Saint Ewyn. Gwch chi weld, neu gwch chi brofi hynny yn ystod yr egwyl yn y gêm yma. O gen ifanc. Dwi'n peth ni Ashley, ond ni Aston Villa gynt oedd o. Oedd Aston Villa. Shepherd ni bigeirio yng nghanol cae. Nôl at Margetson. Ara bach pwyllog. Ia. Ac ar i Lloyd. Bynd chydig bach yn rhy barod i mewn i geisio am ddiffyn ac ar ei hynny greu lle i Pontypridd, a mi ddyle'r ymdrech di bod yn well gan Pritchard. Mae'n gynhawd i fi, just deud. Mae'n gynhawd i fi ddeud fel un, ffordd nhw yn diffyg hyder oherwydd dyn nhw'n sgorio'r goliau yma bod dim. Ond dwi'n edrych bod nhw'n meddwl, golew, nes ti weld y bel na'n mynd heibio yr ymwysodwr Hudson ar llawr yma na, Pritchard yn cymryd yr ergyd ar. Ac oeddech chdi meddwl eich dyn. Hanodd ar ddodiau draed y bod wedi cael cyffyrddiad da ni i gymryd ergyd i fewn. Thomas. Hwna bos dda. Mewn at Zach Clark. Zach Clark dau am ddiffynwyr yn ormod iddo fo. Rhyw oedin do. Mae gynna i ryw deimlad y galla'r Mertens ma fod yn wahaniaeth. Gallai fo wneud rhywbeth. Mae o'n gweithio'n galed. Mae yna ryw steil o gwmpas be mae o'n wneud. A mae Thomas yn meddwl am fynd i'r chwith. Mae'n mynd i'r dde. Ac yn pasio'r bel allan at Cartwright. O, hyfryd gan Lloyd. A mae Lloyd yn rhoi bel mewn! Ac oedd hi'n bel dda mewn hefyd, a falle y dyle Adam Davies di geid y well. Dim jyst Adam Davies, sbia lle mae Zach Clark. Sbia lle mae Zach Clark, sbia lle mae Sean Bradley. Mae hein ar y chwith yn gweld Lloyd yn neud hyn, nes yw 2, 3, 4, 5, 6 eiliad, lle maen nhw? Zach yn cerdded i mewn yn y cwrt Cosby. Neu ni weld o'r llun yma allan. Nid weld Zach Clark yn fan hyn. Mae o'n dod i fewn yn hwyr. Dydy Sean i'm yn dod i fewn o gwbl. A mae Adam Davies yn edrych i posti cyntaf yn ei gynnar. Shepherd yn cael ei daclo gan Mwni. O, cyffuriad bach hyfryd efo sawdl. Y capten Thomas yn bwydo Williams, a Williams yn taro'r bel i fyny yn chwilio am Zach Clark. Tuag at y swat yn gweud, Davies yn mynd amdani hi. Ac mae Caernarfon yn cael ei cyfnod gorau'r gêm. Ydy, ond Adam Davies yn troi ffwr arall yma, yn lle mynd efo ochr tu allan i'w droi de a wedyn troi. So fod i troi ochr arall allan i droi chwys o fy sgorio. Mewn un symudiad, just troi y sgorio. A mae rhaid chi fod yn y pwynt sylwebu efo Malcolm Allen i weld o. Oeddech chi'n gallu gweld Malcolm yn troi y ffordd o'n disgwyl i Davies droi, ond nath o ddim. Mwni, at y postyn pella, ia.
Wel, mae Lloyd yn chwarae yn arferchog, ond diolch mor tala hynny. Ond oedd hwn yn chwarae yn yr ymwythig efo Charlie Caton. Mab Colin Caton, wrth gwrs. Bachgen bach 19 ydi o, a mae o bosib chwarae'r gorau'r gêm hyd yn hyn. Does am cwestiwn, mae'n achosi problemau mawr I lawr ochr dde. Yn dod I fewn ar y postyn pella, mae yna... Ac Emyr, I ffyn bach yn fuan, mae'n efo just... Oherwydd ogyn ifanc, diolch yn dal yn dysgu, dwi'n licio fo chwaraewr. Mae o'n ymroi chwaraewyr ato fo. A medru neidio I cwmpas nhw, a wedyn cael y croesiadau mae mewn. Sy'n byd I fod yn anghywir efo'r croesiadau, mae eisiau cwestiynu yr blaenwyr lle maen nhw, yn dod I fewn i'r cwrs Cosby. Mae wedi bod yn gêm fywiog, ond dy'r safon ddim wedi bod yn uchel. Un arbediad ynddo. Un arbediad gan Ratcliffe ydyn ni wedi cael, a da ni yn 10 munud ola yr hanner cyntaf. Digon o le yng nghanol cae gan Margetson. I Margetson ddim wedi bod yn amlwg, ond oedd yn galw am honna. Mae Hudson yn mynd ar ei rediad na'r tu fewn I Hudson. Mae Mertens. Y Hudson methu chyrraeddi. Bradley a Davis. Dod â hi. Margetson yn ei hennill hi. Hudson. Ie, hwn o'n i'n meddwl amdano. Edrych ar pel ma'n dod I fewn I Adam Davies yn fan hyn, iawn, a lle mae o yn rheoli hi. Sa fo'n rheoli fo'i droed arall. Edrych ar fan, mae'n dod I fewn o fanna. Sa fo di wedi rheoli fo'i droed chwith, sa fo'n wedi troi i'r sydyn ar ei un cyflar I droed I sgorio'r gol. Mae Bradley di pasio at Thomas. Thomas, nôl at Bradley. Yn y le fan hyn, mae Bradley'n gallu edrych, mae'n gallu ystyried ac yn sydyn. Mae yna oren o'i gwmpas o yn bob man. Hudson, nath o'n dda fanna I fod yno cyn Mooney a cyn Meyer. Ond eto, Bradley, dewis yn mynd ffordd anghywir I fi. Tadyn ola I droi chwith oedd gora. Cummings. Hudson. Mertens. Mae Mertens wedi gwneud yr hediad clyfer na. Oedd hi'n dacl wych arno fo gan Donahue. O, bobl fach, o'r hediad Mertens mor ddeallus. Ond yn lle cael gymeriad di Donahue fanna. Ond defnyddio ei holl brofiad. Eto, y dyn ma ti sôn am Mertens, rhedeg oedd I wrth y bel, cyffredau cynta, ail gyffredau da, ond ei. Oedd o'n bod tro mynd I ennill y dacl, ond be nath Donahue, o wneud siw bod y bloc ar efo'i gorff yn llithro I mewn, I wneud siw oedd I gorff o rhwng y bel a'r gol, rhag ond bod Mertens yn mynd I gymryd yr ergyd ar, gwych ganddo fo. Ie, a dim ond I gadarnhau Donahue yn ôl yn y tîm heddiw efo Ryan Austin, sydd wedi chwarae bob un gêm yng nghanol amddiffyn Caernarfon tymor yma, allan efo anaf hir dymor. Ond mae Donahue wedi chwarae yn arferchog. Mertens eto. Y tacteca, nawdd I weld. Pontypridd digon hapus I ildio'r meddiant wedyn yn gwrth ymosod. Mae rhaid I fi ddeud bod y ddau dîm yma wedi syni fi efo'r dechrau nhw wedi gael y tymor yma, ond os na ddeunydd tîm 6 ucha yma? O, un cwestiwn. Dwi'n meddwl bod nhw ar ei gorau heddiw na, ond yn sicr mae yna plan i'r gêm gan Pontypridd I ddod yma I trio cipio o leia pwynt os di sgôr. Ac ella wnaeth nhw cael rhyw fath o trap a gwrth ymosod a sgorio gol. Os ydyn sgorio gol ac un o'r gêm yna well, ond maen nhw'n dod yma I beidio ildio. Felly mae hynna'n dweud ac mae hynna'n bwynt yn barod. Mae Williams. Mae Williams 35 mlwydd oed. Mae'n mynd o dros yr haf o Landudno. Mae yna 5 munud o'r hanner cynta'n weddill. Mae wedi mynd yn dywyll yma. Ond wrth gwrs, mae'n twyllu'n gyn beth bynnag. A maen nhw'n addo glaw mawr yma, 8 o gloch heno. Glaw mawr. Y bel gan Williams. Os ydych barbecue chi allan? Wel, gan i. Bwrw goliad yn eisiau yn yr ail hannar, de boi. Mae dipyn o Sahara ar hyn o bryd o safbwynt golia. Arferchog gan Williams eto. Williams at Mooney. A Mooney yn rhyddhau gapten Darren Thomas.
Thomas Bradley efo fa, mae Thomas yn mynd un yn ormod. Ac dyfar nhw yn mynd i roi chwiban yn erbyn Thomas, mae'n gadael i Pontypridd ddod â hi nawr, mae gan Meher. O safbwynt pwy sy'n heiddi bydd ar y blaen, di'n deg, mae Caernarfon di'r heiddi? Ia, yn y marn ni. Mae yna rhyw fflachiad i bod gan Pontypridd, ond yn sicr, os ti'n edrych ar lle mae yn pad treian ymosodol, mae'r bel wedi bod fwyaf. Mae o wedi bod yn yr amddiffyn i Pontypridd, felly mae Caernarfon wedi ymosod mwy. Ond dydw i ddim wedi dangos y twtch fach o'r ansawdd na ti angen. Clark yn chwilio am Williams, ydi bron iawn yn bel glyfer iawn i fod yn deg. Heston Davies, mae Williams yn gydfau gadw'r gobaith yn fyw. A mae'n cael cic gornel oherwydd i lafur. Pontypridd i bach o'n colli mwy, a dyna pam maen nhw'n gorfod amddiffyn mwy. Ond maen nhw wedi arfer neu hynny. Maen nhw wedi arfer tymor hyn. Wel, mae yna rei o'r llifoleuadau ymlaen. Ie, pan nhw'n dweud. 2 allan o 3. Ddim ffôl. Cyfle arall i Bradley gymryd cic cornel. Mae'n uchel, mae'n dda. Ac unwaith eto, pan mae'r pelin yn mynd mewn, mae amddiffyn Pontypridd wedi bod yn dda i fod yn deg yn yr awyr. Dyma'n digwydd yn aml, ond beth yn rili difyr ydy os fysa Caernarfon sgorio wan, sa Pontypridd yn gorfod gwneud rhywbeth gwahanol. Dyn nhw wedi gorfod neud na tymor yma. So sa yn dipyn well ail hanner. Lloyd hyfryd eto. Mae am fachgen mor ddeallus. Fo gynigiodd y posibiliad yna i Bradley. Fe gynigiodd ar hediad ac yn sydyn oedd Bradley'n gallu ganfod o. Mae wedi cael hanner cynta campus. Na, gwych, mae wedi chwarae'r gorau ar y cae, ond ti'n edrych arno fo, efo'r cwsiadau mynd i fewn, neb gyda mantais fyny rwan. Mae blaenwyr Caernarfon weithiau mynd i fewn rhy fuan. Ti isio aros allan efo damddiffynwr i ddechrau. Just mor... A wedyn rhedeg i mewn hwyr. Meher, mewn a Thomas. Sôn am rediad deallus, oedd hwn yn un arall gan Thomas wedi ffynnu nôl. Di ddim yn cyrraedd Williams. Ac unwaith eto, mae'n amddiffyn dam ar bel fyny at. Ie, mae o'n cael ei gyrra gan Meher. Oedd hi'n bwysig fod o'n ennill y bel yna at Lloyd. Unwaith eto, Lloyd bron iawn a troi fi'n hynt oedd efo fo. Ond am unwaith. So ddim byd da yn deillio. Ond hwch y bel i hwn, ydych chi'n teimlo bod na obaith i Caernarfon. Ac pethau chydig bach yn brysurach eto, tua diwedd yr hanner fel o dechrau'r hanner. Ia, oedd y ddau dim yn y 50 cyntaf, oedd yna i gynno fynd a dwad yn y ddau gwrs Cosby, os dwi'n licio gem yn gorad. Wedyn, mae iddi reit ddiflach. Williams allan at Bradley unwaith eto, ond ddim yn cyrraedd. Cyfle i ddod. Bel ola, bel sy'n Cymru. Mae eisiau cymryd mwy o bwyll ar heini, mwy o barch. Ie, mi arasodd Shepherd i lawr, ond mae ei weld yn iawn. Dim ond un garden felen, a Shepherd wedi cael hwnna'n ironig iawn. Ie, dwi'n cofio hwn yn gorio i Hwffordd yn Dre Newydd yn y gebel godla tymor dwyther i nhw'n Ewrop. Mae gyda brawd y chwarae efo Salford yn yr ail adran. Ie, mae'n y sôn mwn. Fod yr ein gigs cymryd dros oedd Salford, os yma. A bel yn cael ei thara mewn ar ymweliad sydd wedi bod yn bryn i hanner i gwrdd Cosby Caernarfon. Heston Davies oedd yn mynd amdani. Webb. Clark. Mertens di aros i fyny. Dio ddim yn cam sefyll. Mae Mertens am unwaith yn digyd peth hollol dda. Hudson i'r hoeddi mewn i bwng am i ddisgyn. A to'n y gyfle mercyd fan hyn ac oedd hi'n wyll yn y diwedd gan Pritchard. A nid yma tro cynta mae o di ergydio'n wyll. Do o bell, ond fe ddyle fod daro'r targed. Ti'n gwybod beth, gath o afal yn hon. Gath o afal ni ar y hanner foli sy'n anodd. Edrych ar hanner foli lle mae'r bel yn taro grawn y cae lle ti'n gafal ni hefyd. Mae'n dod ar ei thrawsi, peth cywir i wneud i trio cael ei grymannu o ddiwrth y golwr, ond mae'n ei gormod. Sgil anodd, i daro just hanner y bel fel yna efo pwer a cywirdeb.
3 munud o amser yn cael ei ychwanegu ar ddiwedd yr hanner yma. Lloyd yn gweld Clark. Clark di mynd allan. Mae Ceston Davies ar ei waro. Mae Lloyd i dal i redeg. Mae hynny wedi creu chydig bach o le i Clark. Mae Lloyd yn sgrechian amdani. Mae hwn isio'r meddiant. Mae'n gwybod mae'n gallu curo i fi. Mae'n curo Hunt yn hyfryd. Gyda ddim. Bradley. Allo groesi'n well. Be'r mewn at Davies. Ac fel sydd wedi digwydd gydol yr hanner pan mae'r bel yna yn y cwrdd Cosby hyngddyn nhw a Pontypridd yn gallu i chlirio hi. Ydy'r tîm sy'n o bosib yn heiddi gol yn mynd i gael y gol. Don yw William Williams. Twt. Curtis Rees yn ei rhoeddi at Hudson. A Hudson yn cael ei dynnu nôl gan Cartwright. Ac yn y ffeto, ydych chi'n meddwl bod yna gardian felen yn dod? Oes ma yna. Tynnu'r dyn. Ie, dwi'n meddwl oedd Hudson yn mynd i gyrraedd y bel. Mae'n gweud gwbl Cartwright bod tro'n mynd i gyro'r ras. Un cardian felen yr un, felly. Mae Cartwright yn trio cael un ochr y gol side fel maen nhw'n deud. Dyma'n un, dydym yn cyffwrdd ipyn bach. Na, dyna di. Hudson yn lawr ac yn twyllio'r dyfarnwr. Nawr te, mae rhaid i Caernarfon amddiffyn. A mae Pritchard yn cael cyfle i roi hon fyny. Mae'r amddiffynwyr mawr gan gynnwys Ceston Davies i symud fyny. Pritchard. Yna gam sefyll, mae'n fynd rhy gynnar. Chwn i clwch ar hanner cyntaf yma, Malcolm. Pontypridd oedd yma i gael pwynt, ond trio setio traps i Caernarfon, igon hapus i ildio'r meddiant i gyd i fyny, a jyst digwydd gobeithio taro nhw ar y gwrth ymosodiad, ond Caernarfon, mae rhaid nhw'n gwneud mwy yn y trean ymosodol y cae. Digon o groesiadau yn dod i fewn i Cwrs Cosby. Louis Lloyd wedi bod yn arbennig o dda lawr y de efo gymaint o groesiadau fewn i'r Cwrs Cosby a neb wedi bod ar ei diwan nhw. Felly Sac Clark, Adam Davies, mae'n nhw dechrau deffro i'w rhediadau nhw a bod mwy smart a mwy clefar yn yr ail hanner. A dyna ni. Gêm gychwynnodd yn llawn bywyd. Gêm ath yn dawel seren y gêm. Louis Lloyd yn gadael y maes ar hyn o bryd. Dim ond un arbediad i cael ei wneud mewn difri. A'r arbediad hwnnw yn dod gan George Ratcliffe yn y gol i'r ymwelwyr. Ond ar ddiwedd yr hanner, efo Caernarfon o bosib yn gwybod bod rhaid nhw'n gwneud chydig bach yn fwy. Caernarfon dim, Pontypridd dim. Diolch yn fawr, Nick. Felly, dim byd yn gwahaniaethu'r ddau dîm ar yr hanner. Mae'n ddisgwr fan hyn ar yr ofal. A dyma yw gêm ola'r penwthnos. Dyma oedd canlyniadau eraill y penwthnos. Met Caerdydd yn cael crasfo 5-1 yn erbyn y Seintiau Newydd Nithwr. A Phen y Bont yn fuddigol yn erbyn Aberystwyth. Y Bari, Steve Jenkins yn cael ei fuddugoliaeth gyntaf fe fel reolwr wrth y lliw yn erbyn y Balac. Oedd hi'n dipyn o gêm y Mae Colwyn hefyd y Dre Newydd yn ennill hwnna o 4 gol i 2. A Chei Conna yn middi Hwlffordd hefyd. O fel eithon ni sôn, Met yn erbyn y Seintiau Newydd ac Aberystwyth Phen y Bont oedd gemau Nithwr a dyma'r holl gyffro o gemau uwch Cyngrair Cymru nos Wener. Hwna'n bas llac gan y golwr Conor Roberts, gyfla i Harry Owen. Owen mewn i'r Cwrs Cosby ar draws ag at Lewis Rees a dylio fod i sgorio yn erbyn i Genglwb. Bas llac o lawar gan y golwr Owen yn manteisio mewn a fo i'r Cwrs Cosby. Dyna'n sgwar i Lewis Rees yn yr blaenwr methu cyfleuraidd i roi Met Caerdydd ar y blaen. Mewn o hyd ag at ymyl y cwrt 6. Yn ffyn allan gan Emily Lewis. Williams chodi fyny braidd yn rhy hir falle. Lang yn ei dyrnu hi. Hudson arbeniad ar draws yn taro traws. Nid unwaith ond ddwywaith. Daniels ben i mewn yn isel. Cael ei chlirio wedyn i angfa i'r tîm cartra. Nid unwaith ond ddwywaith. Mae'r traws yn dod i'w hachub yn y fan yno. Daniels.
Jordan Williams yn troi ddar yn Middle Coast Cosby ac yn plannu'r bêl na i gefn yr hwyd. Williams yn troi'n gelfyd. A dim ond un peth yn ei feddwl. Mae'r cydio o 20 llath. Lang yn deifio, ond dim yn agos. Et Caerdydd dim. Y Seintiau newydd un. Daniels chodi uwch ben. Caffi, Jordan Williams yn ôl i Brad Young. O, taran o ergyd i gol gyntaf yn uwch gyngor Cymru. Ydy'n dechrau'r gêm yna. A mae deheiddi y gol na. Williams sgorio'r gyntaf, creu'r ail. Unwaith eto, dim gobaith i Alex Lang. Young o Mehibei i Lewis bron yn cael ei dyn yn ôl. Cyflym i ail. A mae wedi rhwydo i ail gol camgymeriad gan Emlyn Lewis. A 2 gol o fewn munud i'r ymosodwr. A munud o Aston Villa y mis Awst. A mae'r gêm ar ben rwan, sa'ch chi'n meddwl. 5:20 ar y cloc. Rhys ar gyd gornel. Teg at y postyn pella. Mae'r gol yn dod bron o gollwng i mewn. I rwyd i hun. Yn gofyn am gig rydd chaf. Oedd o ddim. Dan bwysa Conor Roberts. Yn ffodus fod y fel. Ddisgu ffyrraeth a bel yn gwirod i ar. Yr amddiffyn Roberts yn cael ei law i ni. A mae Met Caerdydd wedi dod yn ôl i mewn i'r gêm. A mae match-up drwy'r y gol gyntaf o'r tymor. Mae dyn eich gydyn obaith i'r myfyrwyr. Met Caerdydd 1, y Seintiau newydd tair. Fydd yr ansawdd gan Brobl teg at Hudson. Hudson yn ei methu hi, ond y golwr Alex Lang yn effro. Neu rydyn hwnna ar ei ffordd. Tu mewn i'r postyn pella i gefn yr hwyd. Clach camu Cyfango. Brobl ar ei droi de. Yn ei sgwar. Wedyn i Jordan Williams. Mae heibio un ar ergyd. Mae'n disgyn i ben Clach. Yr eilydd. Mae'n rwyd o'i ail gol o'r tymor. Waith gwych gan Jordan Williams. Heibio'r amddiffynwr. Arbediad yn dda gan Lang. Mae'n disgyn yn garedig i Ben Clark. Mae fo'n gwneud y gweddill. Mariot. Bas i mewn i Brennan. Y tu cefn i Joe Evans. Gol am ei gol gyntaf yn uwch gyngor Cymru. Arbediad wych gan Alex Lang a Jordan Williams methu rhoi'r brision i gefn yr hwyd. Y bas tu mewn yn curo'r amddiffyn. Dylia Brennan. Dyli hwnna yng nghefn yr hwyd. Ond ein arbediad o didog i'w chwych gan Alex Lang. 5 munud. O'r 90 yn weddill. Mariot i Luke Brennan. Ceisio di beid match-up, mae ar ei droi de. Thyn ni sgwar. Mae Williams. Bas i mewn i Dan Williams. Cyfuno dda gyda Ben Clark. Cael ei faclu, mae'n gic o'r smotyn. Oedd y symudiad yn rhy slic o lawar i Met Caerdydd yn y cwrt Cosby. Ond mae'n gerdyn coch i Elliot Evans. Am faclu Dan Williams. Oedd hi'n gic o'r smotyn. Oedd hi'n gerdyn coch sy'n gwestiwn arall. Disgwriodd Brobl hat-trick wythnos yn ôl. Wedi cael un hyn yma. Alex Lang yn mynd y ffordd cywir. Ond oedd ergyd yn rhy bwerus o'r smotyn gan Ryan Brobl. Owen sy'n yma. O, mae gormod o le fan hyn i Kirchhoff. Neb yn codi'r blaenor. Pwysau yn parhau. Dyma Kirchhoff. Pêl beryglesyd, postyn pella. A cyffyrddiad yn erbyn y postyn ac yn amddiffynwr yn gwneud digon hefyd. Venables yn dod yn gyfartal ar record Wyn Thomas am y nifer ymddangosiadau yn uwch gyngor Cymru. A fe nath ddigon o'r ymddangosiadau yna i Aberystwyth wrth gwrs. Owen, postyn agosa ar flic yn erbyn y postyn a mas o hi. Henry Jones yn trio creu rhyw gyfle arall. Yn amau mae Iorwerth y cefnwr canol mawr gath y flic. A nath hi mor gloi mewn anodd gweud. Henry Jones yn troi. A hi Venables i mewn yn erbyn y golwr. Cyfle i'r un ben. Yn ei sgwario i. A mae Reynolds i rhwydo ar ddechrau'r ail hanner yma. Yr ymwelwyr ar y blaen. Ryan Reynolds yn casglu gol gynta'r tymor hyn. Yr ymwelwyr ar y blaen. Fforddiad ymlaen gan Venables, a mae'n gyfle arall y fan hyn. Reynolds! Y dyrniad yn un pwysig. Kirchhoff yn codi'r bêl rhydd. Miles Davies, digon o le, digon o amser.
yn mentro mlaen, nawr yn croesi. Venables yn aros, Henry Jones na. Kirkhoff i'r Cwt Cosby, lawr y ge. Owen, nôl, Kirkhoff ar e'r gyd. Y bil nôl at Reynolds y tro yma. Cyfle arall i roi yn Reynolds! I ail o'r noson, ail o'r ymwelwyr. Mae rhywun yn tybio fod na bron i 20 munud yn weddill yn y gêm hyn. Mae drosodd Henry Jones a neb arall sy'n cael cymryd hon. Llygadu hon ers amser ar e'r gyd yn un beryglus, yn un dda, yn un bwerus, yn crymu, yn gywrain tua'r postau bella na. Carlin yn gwrthymosod, syth lawr y canol. Griffiths. Liwthio mas Llydan. Owen yn cefnogi. Brown yn y canol yn aros amdani. Mae Harlin yn cyrraedd hefyd. A Mael Davies ar y postyn pella. Nôl i'r canol. Harlin y peniad yn erbyn y bar. A Berystwyth yn methu clirio. O'r diwedd yn gwneud. A bron iddyn nhw wildio'r drydedd. Berystwyth a Darlington. Cyfle hwyr. O, mae'n mewn. Mae'n gol. Ffôn ar peniad. Mae'n symudiad bach clyfar. Grydd gan Darlington yn cael ei chwipio ar hyd wyneb y gol yma. Jack Thorne i gwiro honna, heibio'r golwr. Mae'n gol gysur, neu os na rhyw ddrama fan hyn ar goedlan y parc. Fel uchel lan, digon oedd o, mae pennell di gollol i, dros ben pawb. Hogan, ar y milk cwrt yn trio creu lle, Kirkman. Mynd i yrru hon yn gadarn y mas am gicornel, wel dyna fysa wedi bod yn dipyn o ddrama. Pennock sydd wedi gwneud, o sydd wedi cael llawer i wneud hyn yma. Mynd o chwyth dros i ben, nôl tuag at y gol, a'i amddiffynwyr yn achub y dydd ac yn achub y triphwynt. A gewch chi weld holl uchafbwyntiau'r penwythnos nos lun yma ar sgorio ac eto nos fawrth am hanner awr wedi 6 ar S4C ac wrth gwrs i ni bobman ar y cyfryngau cymdeithasol hefyd. Os ydych chi moyn gweld y goliau popeth sydd wedi digwydd dros y penwythnos, mae rai fi wedi, please cerwch ar cyfrif Twitter sgorio i weld gol Ryan Stratlys i Geicona yn erbyn Hwlffordd Prynhawn. Fi'n addo chi moyn gweld, mae'n dipyn o gol. Reit, Malcolm, o ti wedi gweud cyn y gêm, bod ni'n mynd i gael lot o goliau Prynhawn. O, mae'n siŵr dweud. Oce. Dim goliau hyd yn hyn, ond digon o gyfleon i'r ddau dîm, Malcolm. Newn ni ddechrau gyda'r cyfleon mae Caernarfon wedi cael yn yr hanner cynta. Malcolm, dyma beth ni wedi gweld nhw'n neud trwy gydol y tymor. Maen nhw jyst heb fod digon clinigol hyd yn hyn. Na ddo, ac hefyd mae'n rhaid fi dipyn bach o fai ar Adam Davies ac ar Zach Clark, jyst efo symudiadau yn y Cwt Cosby. Maen nhw hyd yn i fewn i fi yn sefyll y stond. Dyn nhw ddim yn dragio i amddiffynwyr allan efo nhw i gadael y bwlch yna i redag i mewn. Maen nhw'n mae'n rhaid nhw just bod dipyn bach mwy smart, mwy clefar efo'r rhediadau i mewn i Cwt Cosby. Gymaint o groesiadau gyda Lewis Lloyd o ochr dde. Gwych gan fo hwnna gyda Sean Bradley o cicrydd, just yn crymannu gormod i rhwyd ochr, ond sicr dylech chi o leia wneud y golwr weithio o'r ongl yna. Mae'n rhaid chi fynd am y gorneli i giro rhywun fel Raclin fer y gol. Dwi'n hollol dall, ond dal i fod yn y trean ymosodol mae rhaid chi fod yn gwneud y penderfyniadau bach clinigol bron i mei hir yma na sgorio a wrth y postyn neu arbediad da oedd hi, ond yn sicr Caernarfon yn edrych bod nhw isio curo'r gêm fwy na Pontypridd braw ma. Yn edrych ar y clipio yna, mae'r tywydd wedi newid yn glyff gyflym iawn fan hyn yng Nghaernarfon, Malcolm. Pontypridd wedyn ni hefyd wedi bygwth. Be wneud i o'r cyfleon mae tîm Andrew Stokes wedi cael? Mae nhw rhyw fycwth i gyflawni pwy bach. Dyn nhw yn argohydd i fi pan nhw yn mynd i sgorio prawn ma. Ond mae yna un dyn, Martins, sy'n medru wneud rhywbeth mewn fflac, sy'n medru ella sgorio gol iddyn nhw. Ond mae gen nhw plan, mae'n dod yma eistedd nôl i ildio'r meddiant, wedyn gwrth ymosod o sydyn gyda'r dyn yma'n ei chanol i. Amddiffynwyr Caernarfon, Donny Hugh yn y sefyllfa yma, just yn amser i dacl yn berffaith, ddim lle i neu camgymeriad yma na. Welon ni cyfle Owen Pritchard just cyn ar hanner. Mae'n rhaid o'n i reit ar bwys Andrew Stokes y reolwr pan ddigwyddodd hwn. Oedd e ddim yn hapus o gwbl. Mae'n sgil anodd, yr hanner foli a'r hanner y bel. Ti'n gwybod, mae'r techneg yn un gwych, mae benod drosti, mae'r pwer yna, ydy'r cywirdeb ddim. Mae'n cymryd sgil anodd i ganolbwyntio rhywbeth o.
Os eisiau rhoi tipyn o glod i'r ddau amddiffyn, Malcolm, o ran i perfformiadau nhw yn y hanner gynta? Fel cyn o'm sodw, so fi byth rhaid clod i ddim amddiffyn nhw. Mae rhaid nhw fod mwy clefar. Mae rhaid nhw fod enwedig Caernarfon efo gymaint o'r bel maen nhw wedi gael yn y bocs yn y cwrt Cosby o'r gwrthwynebwyr Pontypridd prawn ma. Maen nhw wedi cael y bel i mewn yna gymaint o weithiau, felly mae'n eich di edrych ar sut i'n neud yr ediadau. Sut i'n amseru nhw well, sut i'n sefyll allan a siarad a cyfathrebu efo dychwreiwyr dy gwmpas. Dwi'n gweld Zach Clark, Adam Davies wedi siarad dim unwaith efo'i gilydd heddiw. A dwi'n edrych i lawr ochr arall, maen nhw'n just yn gobeithio geith nhw gyfla i ennill y gêm, ond fysa nhw'n hapus braf fynd adra fo pwynt. Mae fe'n teimlo fel y fath o gêm. Mae'r gol gynta yma mynd i fod mor allweddol. Mae'n mynd i newid y gêm. Dydy Pontypridd, mond yn ebyn y Seinti Newydd, ella mynd i un ar ei hôl i, o hyn o'n hwyr yn y gêm yn yr ail hanner. Felly di gorau newid pethau. Maen nhw'n gorau newid pethau os di Caernarfon sgorio'n sydyn wan, a mae rhaid i Caernarfon cymryd y mantais o wneud hynny efo'r momentum yma. Malcolm, diolch yn fawr na i adael i chi fynd lan nôl i'r pwynt sylwebu y pen wythnos nesa i ni yng Ngheicoena. Nos Sadwrn ar gyfer Caernarfon yn erbyn Pontypridd di Sadwrn nesa am 10 munud wedi 5 yn erbyn Pen y Bont. A wedyn ni, mae'n sylw ni'n troi at y brif adran Genero. Dydd Sul am 5 o'r gloch, Met Caerdydd yn erbyn Abertawe. Mae hwnna'n fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar. Ond mae'r tîmau yn barod i fynd fan hyn ar yr ofal. Felly nôl ato ni at ein tîmau sylwebu. Malcolm, Nick, nôl ato chi. Diolch yn fawr. Sioned, ydych chi wedi cael y teimlad na bod chi'n llwgu ac yn anghofio'ch bwyd, a ydych chi'n mynd i'ch bag, a ydych chi'n ffeindio mas di bod nestia 4 mis. Oedd o'n wledd. Braidd yn llwyd, ond oedd o'n wledd. Da ni heb gael gwledd yma chwaith. Braidd yn llwyd falle a deud y lleia. Ambell i ddarn bach melys yn y canol. Ond newid yn y naill dîm na'r llall. Dim ond eich atgoffa chi. 2 gol, buddigoliaeth o 2 gol, a mi fydd y Caernarfon yn codi i'r trydydd safle uwch ben Pen y Bont sy'n ymweld a Caernarfon yn gêm fyw ni yr wythnos nesaf. Malcolm Allen newydd gymryd i set wrth yn y mili. Na i roi ryw 20 munud efo gael ei wynt atabox. Mae'n gorfod dringio chdi bach o risiau. Croeso nôl, Malcolm. Ia'n bod yn gas a gofyn cwestiwn yn syth. Mae'r bêl gan Hudson. Hudson at Cummings. Y bêl yng nghanol yr amddiffyn gan y capten Wright. A pawb yn cael ei gyffyrddiad bach Ceston Davies. Ac allan y hi at Hunt eto. Hudson. Na'r golwr ifanc yma. 2 ar 20 oed ar benthyg o Abertawe. Yn awdurdodol, diolch wedi cael llawer iawn i wneud a deud y lleia. A'r bêl fyny at Davies. Sbych mae'r ddwfn yn ei hanner ei hun. Dwi'n disgwyl i Caernarfon ofyn y cwestiynau yn gynnar yn yr ail hanner yma. Maen nhw'n neud hynna ar y munud. Maen nhw'n cael mwy o chwaraewyr sy'n mwy mewn cysylltiad â'i gilydd. So dyma nhw'n mond 10-15 llath i ffwrdd, felly yna bol tro opsiwn i'r dyn ar y bel. Mor bwysig. Wel, sbiwch hyn. Hudson dod i mewn. A mae Hudson allan o'n llun ni. Di gwneud rhywbeth allan o'r llun o bosib i mwni o Caernarfon. A mae'r dyfarnwr wedi bod yn effro a di gweld hynny. A mae'n gic i'r tîm Carffen. Mae'n gychwilio am mwni. Y ffyrdiad cyntaf i'r bachgen ifanc Lloyd. Amdan y fodd y cefnogwyr yn sôn, a mae wedi dawnsio dros Dacl Hunt eto, a mae'n mewn i'r cwrdd Cosby. Mae'r ediad a mae'n aros ar ei draed. Nawr te, dyfarnwr a dim diddordeb, ac oedd y dyfarnwr yn syllum i fod yn deg efo ar digwyddiad. Yna gyflem wrth ymosodiad fan hyn. Mae'r bêl yng nghanol y cae gan Rhys. Ond y bas yn wallus, ond chi bwnc siarad bach o fewn 2 funud i'r ail hanner ddechrau. Ond eto Lloyd, lawr yr asgell lle yma. Creu problemau, cymryd pobl ar. Mae'n gwybod ys, nid ar cyntaf gêm, bod o'n gyda fo well. Mae gyda fo well o'r brwydyn yma yn erbyn Hunt, fel na ni weld eto. Yn fan hyn, mae gyda fo ddau yn wynebu fo. Mae'n meddwl, oce, Pritchard, mae wedi mynd heibio Hunt, rwan ta, be mae'n neud? Mae'n dal i'r edag, gofyn am y cwestiwn na, ti'n mynd i dod i fi lawr, ydy tan o llaw? Pan mae'n trio pasio hwnna nôl. Felly nath i ddigwydd mor sydyn i ni. Tro gyntaf welis i o'n i'n meddwl nath i, ond nath neb weidi na ddo. Na.
bod nhw'n edrych ar y matab a chwaraewyr. Ac i fod yn deg ar bachgen ifanc aros ar ei draed nath o, so wedi gallu mynd lawr yn hawdd. Hunt gyda llaw sy'n ei farcio fo. Ond mae o'n dechrau gêm am y tro cynta'r tymor yma. Hudson. Wythriad gan Cestyn Davies o bawb, a mae Davies i mewn. Mae Davies, heibio Hudson, mae wedi gyd yn arbennig o dda, mae'n tynnu'r bel yn ôl, mae'n dod i Thomas, mae o'n hoffi'r pellter yma. Ac am unwaith mae Benon codi a mae'r bel yn mynd hyd yn oed yn uwch, a mae Benon i ddwylo, mae'n gwybod bydde fo yn rhoi popeth i gael golwg felly ar gol fel arfer. Wel, ti'n gwybod be, mae'r gwen ma'n rhywun a bo, herwydd mae'n gwybod mae'r i ffrindiau neu gefnogwyr y gyd tol y gol ar ei stick iddo am hynna. Mae hwnna di mynd lawr am dyn o stinlla, dwi'n meddwl, ond ti'n edrych, ia, mae ffordd arall. Bangor, mae hwnna di mynd, ti'n oedden iawn. Ond yn sicr, na'n dweud un peth, am Darren y fanna. O'n i'n deud cyn y gêm, bod tro, pan ti'n disgwyl, pan mae'r bel ma'n teithio i Darren, ti'n gwybod mae'n rhywbeth special mynd i ddigwydd. A nes ti weld yna. Mae dinas dinlle newid lle. Mae hynny beth special, mae Bangor. Mae dinas Bangor yn newid lle. Ond mi dyla fo wneud y well, am yn gwybod ni. Martins, da chi'n teimlo mai fod i'r gobaith. Mertens eto. Mynd i hun ac yn y diwedd o thi ddim. Hwn di cael pnawn bach hapus a mae Mertens mynd i fod chwarae pêl-droed yn yr Unol Daleithiau ymysg gwledydd eraill. Profiad yng Ngwlad Belg. A bydd eto dros Hunt. Wych o beth. Am bas. Ac at y dyn. Lloyd. Nawr te. Mae yna le fan hyn. Mae Clark yn ei tharau. Mae'n disgyn yn garedig i Pontypridd fan hyn. Nawr te. Y bel gan Bradley. Derbyn i gan Williams. Mae Bradley wedi torri drwy'r dacl. Williams. Cyfle ar gydio. Ac fel mae yna gymaint ar chwaraewyr i gwneud y pnaw yma yn taro'r bel yn wyllt ag heb reolaeth. Ddim yn taro'r targed. Am bel lletraws gan Dion Donihue. Ydych on, ping! Syth i mewn i lwybr Lloyd i lawr asgell de. Mae ddim yn gyro oedi rediad o gwbl. Ti'n medru codi ben, tynnu nôl gwych, clefar. Rwan ta be mae'n neud Clark, im llawar. Rwan ta. Mae Williams ar y bel, mae reit i Sean Bradley tu mewn i ddyn, mae'n cadw maen i fo'i rediad, mae'n gosod ti fan hyn, a ti'n meddwl, ti'n gwybod pam? Mae rai fo cymryd cam yn agosach i'r bel na, mae'n ymestyn pan mae'n cymryd yn ergyd ar, dim techneg o gwbl, mae'n disgyn yn ôl, a mae'n ergyd hosan. Ar wahân i hynny, oedd hi'n ymdechrau, Malcolm. Mae wedi bod yn sylwebu ni, wrth gwrs, ar gemau dan ni ar Hugain Cymru. Wel, ni, yn y ffordd i fod yn chwarae i Gymru dan 16. Oedd yn sylwebu ar Bai Colwyn, neu byn Aberystwyth, nos o'n ardithan, doedd. Gau o'i gyn glybio fo. I safon na fod dros y blynyddoedd, Nick. Mae o'n gwybod y fanna, cama bach i gael y techneg yn gywyn, a bendi dros ni, mae rai fo wedyn daro'r bel na yn lan. Y bel eto gan Lloyd. Donahue i bas o ddyn. John fynd i hun. O, mae honna bas ar dderchod. Mae Bradley mynd och yn y diwedd yn ennill dim byd mwy na cornel. Ac pan mae di cyfri rywsyd rywfod mae amddiffyn Pontypridd di gwneud y dda, maen nhw wedi helpu gilydd. Maen nhw wedi, na i ddeud, maen nhw'n safle gwarchod da, ond Donahue yn just tynnu'r droed chwith yn ôl, barod am yr ergyd, ond wneud Bradley mewn. Mae'n bwnsio dan traed Bradley, dio byth dan rheolaeth ohoni i gymryd yr ergyd na i cael croesiad i fewn. Mae'n cael y cic gornel, Caernarfon yn nocio ar y drws. Maen nhw yn. A mae hwnna'n gic sal yn dweud. Nid yma tro cyntaf mae'r gwasanaeth o ciciau cornel wedi bod yn sal. Ond fyny'r llethyr. So ti'n ei bywach mwy o bwer yn ni. Hollol. Cartwright. Williams. Thomas. Ergydio ar ôl edrych. Wel, oedd hi mor uchel ar gwetha. Ond mae dal rhy uchel. Wel, mae dal do lawr. Llafydd nesaf fynd i fewn. Ond eto, mae ddod ddechrau mynd ymlaen efo hyn, wan, because oherwydd mae'n gwybod, os na ti'n cael cymryd mantais o cyfnod fel hyn yn y gêm a sgorio gol i dy dîm ar y blaen, ella fydd sy'n yn wastraffus dod diwedd y gêm. Ac i lead hwnna mynd i Fangor neu diwedd stynlle? Just carpac oedd hwnna. Lot o gosach i'r gol, diolch o ryd o fo. Neis, gan Richard. Hunt.
Shepherd a Murphy yn mynd am yr un bel mae gan Bradley. O flaen Bradley, mae Clark a Davies. Ond na neb yn cynnig I hyn i'n digon, a mae Margotts wedi cael y dacl I mewn, oedd hi'n dacl ar ferchog, a mae wedi canfod Mertens, a mae Mertens yn pwydo o Hudson, a mae Hudson yn cael ei daclo yn y diwedd gan Iwan Cartwright. Ond am dacl oedd hon, Malcolm. Ia, Marcus yn nath o ddangos gormod o'r bel. Mae o'n edrych am symudiad o'i flaen o Ma Bradley. Mae'n neud y beth cywir I ben I fyny pan mae'n rhedeg efo'r bel. Ond mae Zach Clark ac hefyd Adam Davies wedi gwneud yr un rhediad. Felly, ti'n gwybod, mae'n un sgwar iddo fo I chwarae 1-2 wrth y ddau yn un byd fel la. Felly, Marcus yn neud yn gampus efo'r dacl. Wedyn, fel maen nhw wedi gwneud, trwy gydol y gêm am 55 munud, gwrth ymosod yn sydyn a bygwth I gyflawni rhywbeth. Pontypridd. Bob tafiad, mae hwn yn cymryd y cyfle. Luke Cummings i'w hyrfio I mewn, a mewn teg at Keston Davies y tro yma. Nawr tan wedi stydi Shepherd. Mae'r ergyd yn y diwedd yn un chydig bach yn wan gan Curtis Rees, ond maen nhw'n cael tafiad arall a mae'n gyfle eto I Cummings. Ac ar ôl, dioddau rhyw 10 munud bach bron iawn anodd. Cyfnod gore Pontypridd yn yr ail hanner yma. A mae'n mynd nôl at Cummings. Mae'n dewis pidio I gadlu'r edrych glos o'r ysgwrs y croesiad mewn. Williams ni ffenio'n glir. Ac at Darren Thomas. Neb fyny efo Darren Thomas. Ac mae'n cael ei daclo beth bynnag gan Shepherd. A mae'n gyfle arall Hudson. Mae'n anlwcus. Mae'n sefyll ar y bel. Nawr te, mae'n ddigon o gerff I fyny a di Williams methu bwydo Bradley. Mae Bradley'n gwybod. So, symud y bel na'n gyflym. Ond mae'r Chrysoren yn heidio nôl. Lloyd eto. Dal I fynd. A fo yn y diwedd. Sy'n ilfio'r brosed. Yn y llwyd. Chris Sargent, is reolwr y Seintiau. Fo oedd ar y ystris neithiwr efo Craig Harrison wrth gwrs. Gafodd Gardyn Goch yn erbyn y bala wedi cael ei wahardd. A ddim llawer o'i le neithiwr, na dda. Sedi beth yn fod yn 8-9-10 yn y diwedd heb lang yn y gol I Met Caerdydd, ond fydd wrth I fod. Mae'r perfformiadau nhw wedi gwella dros yr wythnosau dwytha. Mae'n dweud hynny o edrych yn gryf ac un o ddau chwaraewyr wedi setlo'r un newid dwi'n sôn am rwan hefyd I Ysrydau newid Caernarfon yn chwarae ni erbyn nhw nesaf. Ac wrth gwrs gêm nesaf hollol, gêm nesaf Caernarfon yn y Seintiau. Mae Pampa Sargent yn plismona'r gêm yma. Mae Met gyda llaw. Gafodd Garden Goch, Elliot Evans yn gweld y Garden Goch. Tua diwedd y gêm, mae'r Met yn deud I bod nhw am apelio honna. Oedd un i'n meddwl, chwarae 1-2 o'i gwmpas o nath nhw ac dwi'n siŵr os na Ben Clark at I lawr. Oedd y penderfyniad wedi cael ei wneud yn sydyn iawn. Nawr te, mae Mertens, a dyna chi ymdrech sy'n yn croniclo o bosib beth sydd wedi bod o'i le ar y gêm yma. A mae o'n gwybod dyle fod yn well. Bradley'n ceisio bwydo Williams. A mae'r bel yn dod I Margotts. A mae Margotts yn cael ei wylio gan Clark, ond mae'n gyfleoedd wedi cael ei gosraffu. Oedd hwnna yn dweud, oedd hi'n sgiliau da iawn yma gan Martins I gochi dyn, ond mae'n rhaid i wneud anlwc bach iddo fo. Ond fydd bagau Caernarfon yn neud ffafr mawr. Yn edrych a bel yn popio fyny. Felly gynnu fo ddim help am hyn, ond dwi'n meddwl bod ydy'n ar draws rhyw bump fel yna, rhyw dwrch deiar yn just popio I benni fyny ar amser cywir. Ond am llawer gan yr hein yn unol daleithau peth o'r chwarae fan, oedd. Oedd I fethiant, dal I fod, oedd o fewn yna, ond na I reid yr esgus iddo fo. Ie, I fod yn deg. Ond, rhybydd I Caernarfon, Don Hwn neidio I fewn. Mae'n angen fo'n neud hynny. Wedi cael gêm gampus hyd yn hyn. Ond mae gêm llawer mwy agored yn yr ail hanner yma. Tosedd yn erbyn Luke Cummings. A cyfle arall I Caernarfon. Roi'r bel mae mewn i'r cwrt. Ac mae Thomas yn ei gadael I a Donahue wedi chymryd I. Wel, os oedd I baso. Tro diwetha yn un dda, mae angen un dda nawr. Ddim cweit yn cyrraedd y nod. Hudson, olli'r bel. Bradley yn derbyn gan Davies. Davies. Ac
Diolch yn ddel, diolch yn bert am ddiffyn Pontypridd, ond mae o'n effeithiol iawn, iawn. Ac mae'r rheolwr Andrew Stokes i weld ddigon bodlon, gwen ar ei wyneb o. Ac da chi'n gweld eto, golwg tîm fysa'n hapus o'r pwynt yn de. I'n cwestiwn amdano fo, dyna beth mae y plan y gêm cyn cyrraedd yma heddiw wneud 3 yn y cefn am ddiffynwr mawr i ddechrau hefyd. Newid siap o 8 os dwytha. Pan y tegr dyfarnwr, nath adael hynny gyd i fynd, Shepherd, ond mae Shepherd i gyd yn dda iawn fanna, a mae'r bel at Pritchard, a mae Pritchard ni'n rhyddhau ddi at Cummings, a mae Cummings, unwaith eto, y bas ola ddim digon da. Ddim digon da. Maen nhw'n chwilio am Lloyd i lawr yr asgell lle, mae trwy'r amser Mehir yn goffi gormod o fanna am y bas ganddo fo. Ac unwaith eto, sbiwch, mae'r dyfarnwr ma'n gadael i'r brwydro bara. Davies, Shepherd, nawr te, camgymeriad gan Shepherd, a chi'n mynd dweud hynny'n aml, Meher yn gweld yr hediad gan Clark, di mynd efo fa, mae Margetson. Dwi'n gofyn y cwestiwn. Ac dyna chi reolwr, y dre newydd yn y canol fanna. Ac i dim mod i ennill o 4 gol i 2 neithiwr mae Colwyn. Ti'n gyheddiw o ddimbych i fod yma. Efo'i fab, dwi'n meddwl, ar y dde, fan'na. Yn sicr, bydd wrth i fod 3 buddigoliaeth yn olynol i dre newydd. Mor debyg i tymor diwetha, ynde. Cychwyn ofnadwy, ond ydych chi'n gwybod efo dre newydd, maen nhw'n mynd i fod yn iawn, dydyn. Di tar tîm Chris Hughes. Ydy hwnna'n gic o'r sponte? Oedd na lawio fan'na, dyna dy sgrech. Dyna dy sgrech. Beth ti'n fel o'r bounce yma'n unig? Mae'n disgyn, mae'n bounsio. Mae'n tu allan y cwrs Cosby. Dim yn y cwrs na, di hollol. Ond bydde dal di bod yn gic rydd mewn safle a manteisiol iawn i'r ymwelwyr yn bydde. Fysa tad. Mae VAR yn edrych arno fo. O na, dyn nhw ddim, na dyn. Dyna di un o pleserau a neith o byth gobeithio ddod i fewn i'r Cyngor Cymru. O'n i'n meddwl amdano yn nos iau, o'n i'n sgwrsio efo Dixie McNeil mewn noson, ac unig beth o Dixie McNeil eisiau ddeud ddwy'r nos oedd gymaint oedd o'n casau VAR. Oh, come on. A fel oedd VAR yn sbwylio'r gêm. Mae llyn o fi mynd allan, yn mynd am adra yn ynghan neu rhywbeth ac yn meddwl am penderfyniadau anghywir y dyfarnwr. Ti'n gwybod, dros y blynyddoedd, jyst camgymeriad de. Union beth o'n ddeud. Dynas. Ond yna ni 2-1 o'r ffennol y gêm yn de. Bel ydych chi ddisgwyl. Yr bel gan Shepherd. Shepherd yn taro bel, mae'n Mertens eto. Ac unwaith eto mae Mertens chydig bach yn anlwcus. Nawr te, mae wedi rhoi'r bas sy'n cyfri o bosib. Dyma hi Cummings! A rywsyd mae'r cyrff yn y ffordd. Dwi'n meddwl mae Donahue gafodd y cyffyrddiad ola. Ie, na Cummings leinio hwnna i fyny go iawn, do. Williams, nawr te. Digon o le gan y capten, Thomas. Tu allan fo mae Lloyd. Thomas mewn at Bradley. Ddim yn bas arbennig o dda, nag oedd. Just pasal, den, just yn bownsio reit o'i flaen o. Pritchard allan at Cummings. Wel, nath o daro honna. Ond i'n rhoi'r clod i Donahue. Mae'n bosib hefyd bod Mooney di bod yn rhan o'r atal yr ergyd na gan Cartwright. Mae'r gwynt yn codi gyda llaw yma ar yr ofal. Mae'r bel yn cael ei tharo ymlaen unwaith eto yn chwilio am y blaenwyr. A Lloyd yn ôl. Dwi'n gofio fi'n deud ar dechrau'r gêm lle hwnna ni ddisgol meiliad i hwn oedd y cyfle fan hyn. Na ni edrych ar dda iawn Hudson. Wedyn Cummings just faint weithiau da ni wedi gweld yn y gorffennol fo'n dod i wneud hyn a mae'n just pingio i fewn i'r gornel ychan. Rwan 20 llath a 5 llath ar 20 allan. Mae'n mynd i fewn, mae'n mynd i'r gol, mae'n mynd i'r gornel y gol. Mae Webb di mynd siôl i dwi'n siŵr o wneud yr arbediad beth bynnag, ond Donahue ni chlirio. Mae Ethan Vaughan wedi dod ymlaen. A hynny yn lle Hunt sydd wedi cael amser go anodd ohoni'n dydy yn erbyn Lloyd. Felly Hunt yn gadael. Ac y bachgen ddoth o Solihull Moor.
20 oed. Ia, trwy Academy Caerdydd, mi ddoth o de. Ia, cyn mynd ti'n hollol iawn o Solihull Moor, rhad wytha yma, nath o ddod. Ac neith o trio cadw Lewis Lloyd yn ddistaw. Ie, bachgen bach 20 oed yn cadw llygad ar bachgen bach 19 oed. Chydig bach o rwystredigaeth. Hugh Jones yn mynnu bod na wrand ar ei chwipa na. Mae hynny'n torri gêm fyny, dyn ni Malcolm. Ie, ond Adam Davies yn chwilio am. Ti'n fa am Gerard Wright, y captain yn Pontypridd, ddiwrthiad bach yn ym lawr tha. Sach o datws. Williams. Lloyd. Oedi eto de. A mae'n groesiad hyfryd eto. Thomas cyfle arall i'r gydio. Mae'n creu mwy o le. Thomas na'r gydio. Trwy'r cyrff. Gormod o gyrff oren yn y diwedd. Thomas nôl at Lloyd. Lloyd mewn i'r cwrt Cosby. Mi ddylen nhw wedi sgorio. Sut fethan nhw honno. Y cynta oedd Davies. Wedyn oedd Clark. A mae'r ddau di bod yn gwbl wastraffus. Dwi'n deud weithiau cyn y gêm, a nes i ddeud cyn y gêm heddiw, fo mae sodwyr, sy'n rhaid i ni llawer, ond os ti'n cael siawns, ti'n sgorio. Dyna di beth pwysig. A mae'r ddau nhw'n cael hanner siawns yn fan hyn, lle mae Adam Davies yn mynd am y peniad. Y croesiad i gynnal Lloyd. Mae Darren Thomas yn dda, mae Lloyd yn croesi. Adam Davies ddim yn ei cysylltiad. Wedyn mae rhaid i sac Clark rhag gweld. Dio ddim yn mynd i gyffwrdd on. Dwi'n mynd i gyrraedd i, a dwi'n mynd i sgorio. Pas dda gan Hudson, allan Cummings. Y bel yn dod â cic gornel i Pontypridd. Ac da chi'n cael y teimlad fe alle Caernarfon ddifaru y gwastraff sydd wedi bod. A mae Pontypridd yn dal yn y gêm. Falle bod nhw'n synnu, ond maen nhw, a maen nhw am gymryd mantes. Faint weithiau yn y gorffennol, mae o'n digwydd pa mae gema gymaint o un tîm yn cael o'r gêm a cael y hanner cyfleo yma heb ar goheiddi bod nhw'n mynd i sgorio. A'r tîm arall yn cael rhyw 2-3 cyfle ac yn sgorio. Siawns yma'n hyn i Pontypridd eto. Cic gornel. Yr amddiffynwyr mawr i fyny. Ceston Davies oedd un. A ia, mae o'n gwybod fel efo o leia di cael honna ar y targed. Mae'n un da am wneud fel arfer. Edrych ar Darren, just rhyw osod ti fod nerth cywir i Lloyd cael just croesi efo'r cyffredau cyntaf. Eto, Adam Davies yn sefyll y stond yna, yn lle bod o'r rhedeg i mewn yna, dim amser i rediad yn berffaith. Ond mae rhaid i sac Clark ydyn yna, oedd yn y llun wan, i feddwl bod o'n mynd i fethu hi, a i fi sgorio yn y postyn bella. Un o'r ddau praw ma, am unwaith mewn gêm. Y ddau Davies efo'i gilydd. Lloyd y tu allan. Mae Davies yn lwcus gyda'r ail gyfle, ond mae'n manteisio y cyfle i fwydo Lloyd. A mae'n dod nôl at Davies. Mae o'n i tharoi! Heibio'r postyn. Gath am gafel yn ei mewn gwirionedd. A mae'r blaenwr yn gwybod y dyle fod i gwneud yn well mewn gwirionedd. 4 gôl y tymor yma. Cydradd brif sgoriwr. Ond diolch wedi bod yn bnawn iddo fo. Na, un beth amdan Adam Davies ydy, mae'n mynd i fethu nhw i sgorio nhw. A os rhywbeth, dwi'n cofio blynyddoedd maith nhw ar lefel gwahanol, Andy Cole yn methu nhw i sgorio nhw, oedd yn sgorio llwyth o'n nhw'n diwedd. Mi'n eith Adam Davies hefyd, ond mae rai fo cael eich 6-7 cyfle i gael 1 gol. Ti'n fawr lle oedd Alan Shearer cael 3 chance gael 1 gol. Un rysyn peth. Malcolm Allen, 1 cyfle, 1 gol. Dwi'n saff am hynny, ond mae'n dibynnu pa gêm. Dibynnu mae'n symudiadau ni gael yr cae. Donahue. Holl waith, holl redeg, a wedyn pas sal fel yna. Shepherd arferchog i ganfod Pritchard. Pritchard allan o'r Cummings. Mae Cummings wastad ar gael yn dydi. Sut mae wasanaeth o am fod. Yn cael ei dynnu lawr. Ac mae Cummings yn holi sut yn y bu bod am carden felen am honno. Ia, mae hwnni'n yn sefyll i dir, dwi'n dall, mae'n Cummings mynd tu fewn iddo, mae'n edrych fan hyn yn... Ond di mae yn drosedd. Mae rhoi ysgwydd mewn iddo fan dydi. Ydy o ddim yn garden felen wedych chi. Ond eto, mae'n ei cyfla i Pontypridd tynnu llif ella allan o chwarae Caernarfon. A reid i byd bach o ansawdd neu safon i'r cigrydd. Mae geisio sgorio i ddwy'n triffwyd sy'n hynna'n. Dwi'n gweld llwyth o goliau rwan, 1 gol neu ennill i. Chwarter y gêm ar ôl i gael yr 1 gol yma. Pritchard
yn paratoi i gymryd. O, mae ar draws pawb. A mae'n gic gornel oddi ar gorin. Un o amddiffyn Caernarfon ddothio bosib, mae Cartwright oedd o. Ie, mae'n meddwl na rhywun daflu Marcusson i fewn ar y postyn bellaf yn dod i tu ôl o fod oedd. Mae'n y gyfle i'r rhoi fi mewn eto, ac unwaith eto Pritchard sy'n mynd i chymryd i. Cyfnod pryderus i Caernarfon, agosau at yr 20 munud ola. Pritchard am i bawb bwyllo iddo fo o gael anelu tuag at y postyn pella. Mae'n uchel pwy sy'n cael ati. Castyn Davies gafodd i benni honna. Nawr ta mae'n gic osmotyn ydi na, di thlosodd fel arall ydi hi. Ac dwi'n meddwl mae'r dyn oedd fewn amdani oedd Margetson. Ie, nath o dilyn drwad efo i, ond oedd o'n gwybod bod na ni ffynwyr tu ôl o fo. Pwy sy'n tu ôl o fo na ni weld y fan hyn. O, Adam Davies ydi o. A mae o'n dal o reit yn ei wynab. O, hynny, oedd yn mynd am y gic dros ysgwydd, ond oedd i droed o'n uchel. Dim oedd syml a hynny, Malcolm? Wel, ond fe ti bod i wneud? Sa fi fel ymwysodwr y fyna, dwi 6 llath o'r gol, mae'n dod fedra fi'n mynd i foli iddi, fedra fi'n tynnu lawr, ond fedra fi ergyd ar y gol wrth wneud sgil o cic dros ysgwydd. Wel, rhagor o bêl-droed i ddod. Pêl-droed rhyngwladol Cymru yn erbyn Denmarc. Nos Fawrth yr uchafbwyntiau am 10 o'r gloch. A maen nhw yn uchafbwyntiau estynedig am y tro cyntaf erioed ar Esbyrec yr rhaglen am 10 o'r gloch y nos. Cyngrair y cenhedloedd. A'r gêm nithiwr yng Ngwlad yr Ia yn colli o gol i ddim. Ia, na Denmarc curo yr Almaen hefyd o 2 gol i ddim yn yr un grŵp, felly. Pob lwc felly i Gymru yn erbyn Denmarc, ia. Ond yna ddigon o bethau positif am nithio'r Clark, allan at Bradley. Ond, wel, ar ddechrau'r gêm, oedd Sioned yn siarad efo rheolwr Caernarfon Richard Davies, a be ddudodd o oedd, mae rhaid ni ddysgu cymryd beth ni'n heiddi allan o gemau. A fydd o'n teimlo bod y wers honno ddim di cael i dysgu ar ôl y gêm ym Mhen y Bont. Oedd y ffyswyd, ddyle ni wedi dod o fanna efo rhywbeth, a mae am di deimlo ddyle nhw fynd o fama efo mwy na pwynt. Ond mae gynnu nhw bwynt ar y funud. Ti'n gwybod sa'n medru bod yn waith neu conti'n hollol iawn. Meddylia sa'n nhw'n mynd allan o'r gêm yma efo ddim byd ar ôl 70 munud. Mae'r gêm yn para 90, 20 munud i fynd. Dal yna i ddyn nhw giro. Clark. Ydy o fyddi mynd i hun. Mae golwg felly arno fo. Ac oeddech chi'n yn siŵr i fod o'n gwybod be oedd am wneud. Nag oedd y bêl ddim cweit dan reolaeth gyda fo. Mae Shepherd i chwarae'n dwt yn ganol cae. Mae o'n bwydo Cummings yn aml. Ac mae Cummings yn ei lledu hi allan, a mae Cummings yn barod i aros eto os oes yna friwsion yn mynd i ddod. Rhys yn ôl allan a Lasgell, croeso da i mewn! A wyddwch chi be, y dina eto Mertens di colli'r cyfle, a mae hwn wedi cael mwy nag un cyfle. Be sy'n dda yn hyn ydy yr ymroddiad mae'n rhoi i fewn i'r rediad. Mae o'n neud yr rediad na'i'r postyn gyntaf. Diolch yn arafu, mae'n neud siŵr na fo sy'n gyntaf yn cyrraedd, ond mae'r bel yn cyrraedd, a mi dyla fo'n neud y well. Defnyddio'r pwer, mae o dan i hipyn bach, dyna pan mae'n penio dros y draws. Diolch isio neud hynny. Mae'n rhyw fath o cysylltiad mae eisio i gadael y pwer o'r croesiad, fydd o wrth i benno, a taro'r gol, mae'n neud y gol o'r weithio. Dyna ddech chi'n olygu Malcolm ar hyn o bryd, mae ganddyn nhw bwynt Caernarfon. So honna di mynd fewn, hediad da gan Williams, dangos gormod ar bêl yn y diwedd. A tra mae'r rwystredigaeth yn mynd i ddod i fewn i gêm nhw'n y 19 munud dwytha yma, oherwydd dyn nhw ddim wedi sgorio efo gymaint o'r bêl maen nhw wedi gael. Mae Pontypridd yn mynd i ffendio hynna allan. A os fedri nhw cyfyn mantais o a canolbwyntio ar, hei, da ni ennill y gêm a dal i fod. A wedyn fydd y nyrfa yn waith rwan i Caernarfon na sydd wedi bod yn y 72 munud gyntaf. Mae rhaid i ddweud dwi'n hwys yn hwyro bod na wedd fwy positif ar Pontypridd yn sydyn. Mae pethau yn dechrau mynd yn gywir ac yn iawn iddyn nhw, a mae yna rhyw gecri a gweiddi ar ei gilydd ym mis chwaraewyr Caernarfon.
mewn i'r 20 munud ola. Caernarfon wedi gobeithio cael buddigoliaeth o 2 gôl fydde wedi cymryd nhw fyny mor uchel ar trydydd safle. Pontypridd yn gwybod, os nhw ennill, maen nhw'n mynd i fynd uwch ben Caernarfon yn y cyngrair. Ond dim yn gêm mor wael â hynny. Mae Dafydd Iwan yma o hyd. A falle bod Ponty yn dechrau meddwl i'r gad. A cyn ffrind i ni ar sgorio, Richard Morris Jones yn gwmni i Dafydd Iwan hefyd. Ac ar hyn o bryd mae gan i tîm nhw bwynt. Preston Davies ar ymyl y cwrt yn aros. Mae'n fynydd o gic. Gwthiad bach dim mwy. Ia, ti sôn am Phil Gas, Dafydd Iwan, a da ni'n mynd i gael tiwn allan o Darren Thomas. I gyro'r gem a'i Caernarfon wrth gwrs. Ta di Pontypridd mynd i ddal allan, ne, ca mwy. Allan. Mae'n anodd dod i'r ofal, cofia. A 3 phwynt. Dal i gredu, de beth pwysig. Golwg ar wyneb Malcolm Allen. Oedd o'n ofni am fyny bod mynd i ddechrau canu. Shepherd. Unwaith eto, hwnna, y chwarae o'n i'n sôn amdano fo, y chwarae twt na'n casglu'r bêl a'n rhoi'r cyfle i'r bêl fynd mewn. Unwaith eto, mae'r goes yn uchel, y Mertens yn codi droed yn uchel, ac am yr eildro, mae yna garden felen yn cael ei dangos am yr un drosedd. Ie, Cartwright. Mae hon tu ôl o fo. Felly mae'n gwybod mae pen Cartwright yn mynd i fod yna. Felly mae hwnna yn gadw'n melyn. Oedd Marcus yn ddim, ond yn teimlo oherwydd oedd y Davies tu ôl o fo, lle yn fanna. Martins yn gwybod bod Cartwright oedd fain o, pa mae'n neud hynny. Chwarter awr. Dal David yn gol. Y tîm sy'n methu stopio sgorio yn erbyn y tîm sy'n byth yn ildio. 2 gôl mwyd ildio. 3 gol, mwyd i sgorio. A mae ildio 2 gôl ar 8 gêm. Mae hwnna'n record wyth. Mae o'n, dwi'n meddwl, edrych yn ôl dros y blynyddoedd, dwi'n meddwl bod yna llawer wedi. A gwir, ydyn nhw'n wedi profi'r Ratcliffe digon ac dyn. Na, do. Magidson. Mae hwnna'n bêl mewn digon o le gan Pritchard. Am ddiffyn da gan Meher foedd yn ôl ac oedd hi mor bwysig i fod o. Ond da chi yn teimlo y galle bod na newid yn narratif y stori yma yn sydyn. Pontypridd sy'n edrych o bosib debyca o gael y gôl. Ac wrth gwrs mae hynny yn creu nerfusrwydd ymysg Caernarfon. Wel, Pritchard ddim yn coelio neu credu faint o le gyda fo amser gyda fo fan hyn. Edrych 1, 2, rheoli ar ei frest, wedyn ti'n gosod i am ei cyffyrddiad. Ail un, mae'n mynd oddi wrtho o'i pyn bach ydi am ar bloc yna. Ond faint o le mewn cwrt Cosby ti isio. Rhaid i Caernarfon neu siw fydd na ddim yn digwydd. Faint o gamgymeriadau ti angen neud cyn i rywun sgorio. Wel, diolch di sgorio y tymor yma, mae mewn cwmni da. Yng nghanol Pontypridd, nagos. And cyfle i Caernarfon. Gael y bêl fyny'r cae. Mae yna newid arall yn mynd i bod. Mae Hudson o bosib yn mynd i adael y maes. Ac mae Danny Williams gafodd gôl yn erbyn Caernarfon tymor diwetha. Mynd i ddod ymlaen yn ei le fo. Ond mae Darren Thomas yn y cyfamser yn cymryd y gic. Mae'n hongian. Pwy mae'n mynd i gyrraedd? Alla hi gan y captain Wright. Ac yn y diwedd, diniwed. Ia, pawb yn mynd am yr un bêl, de. Pawb yn mynd am yr un bêl. Adam Davies penio lawr a 34 o Chrysa Melin o'i gwmpas o, ond neb yn rhagweld lle oedd y bêl yn mynd i fwnsio nesaf. Unwaith eto ymddiheiriadau am yr iaith sy'n tueddu cael ei glywed pan mae pethau'n tawelu ac ymysgwch hynny efo'r rhwystredigaeth. Fawr wedi ni'n neud ynglyn â hynny. Nawr, mae bêl gan Clark. Mae o'n gadael i'r bêl fynd fos yr ystlys. So gyfle elyddio nawr. Oes. Mae'r bachgen sy'n gadael. Mae wedi gweithio'n galed. Ie.
Diolch yn hapus yn gadw chwaith, Malcolm? Na, mae ti cael rhyw amball fflach dog gath o'r penian na lle nath o'r ei Martins i fewn yn y hanner cynta. Di bod yn fygythiol o gwbl o blaen y gol yn y marn ni. Mae'n perthyn i'r ein gigs, fel ni. Yndi mae o bell. Ac i gol olaf yn erbyn Caernarfon. Beth ydi, oedd o dros 2 dymor yn ôl. Bachgen sy'n dod ymlaen yn ei lefo ydy Danny Williams. Ymunodd dros yr haf o Hwlffordd. A mi gafodd o, fel yn ei sôn, gêm yn erbyn, gol yn erbyn Caernarfon. Y tymor dwytha, ond yna 26 gêm ys i hwn sgorio. Felly, yw'ch disgwyl gormod? O'n i'n disgwyl gormod, o'n i'n disgwyl eitha Caernarfon sgorio 1 neu 2 braw ma, ond o'n i ddim yn disgwyl eitha Pontypridd efo dim Ben a Mwn yn y tîm. Na te, y llithriad yn rhoi'r cyfle o bosib. Pwy eto? Shepherd. Mae o wedi chwarae. O, dyma chi. O'n i ar fi'n dweud, nes i'n dweud o. O'n i'n mynd i dweud, mae wedi chwarae dda. Un o basis gweitha'r gêm. A mae wedi chwarae'n dda yn gael o cael fod yn dda. Dwi'n licio fe anyways, blynyddoedd. Mae o'n just yn chwaraewr wedi gwneud 1 neu 2 swydd i chdi wedi ddo Gaio Sianelli, stopio'r peli mynd trwy'r bylcha i fewn i blaenwyr Caernarfon. Mae wedi gwneud hynna braw ma. A mae hefyd yn mynd i pasio cywydeb byr ac hir ac sgorio goliau hefyd. Dwi'n licio Corey Shepherd. Cymru cyfrifoldeb fel chwaraewr ti angan. Ond mae o... Dwi'n meddwl bod y steil yn siwtio fo i lawr i'r ddeiar yn fan hyn, oherwydd mae o licio mosod i fi'n bach. Lle maen nhw, efo'r agwedd, da ni reid dim byd i ffwrdd gynta ac adeiladu o hynny, de. Hollol iawn, mae wedi chwarae'n warchodol iawn, amddiffynol hefyd, dydi. Thomas. Mae hyd yn oed Darren Thomas yn gallu gael camgymeriadau, a mae hwn yn 3-4 munud gwaradwyddus mewn gwirionedd, yn dydi. Ac 10 munud ar ôl i rhywbeth wella, i rhywbeth newid. Williams. Shepherd eto. O, mae'n gri, mae'n torri'r dacl. Diolch yn fynd i hun. Dyma'r cyfle efo fod yn ymosodol. Allad Margetson. Margetson. Mae'n mynd i gael ail cyfle i gadw'r bel yma dan reolaeth. Bobl bach, mae'n bas ddal arall. Ydy o bron fatha clefyd, Malcolm? Hynny, mae yna un dyn yn pasio'n wael, wedyn mae'r nesa'n gwneud, ac os i hynny, digwydd mae'r llall yn debyg o'n neud. Dwi'n fawr bod fel yna, di. Ond yn sicr mae'r gêm yma di bod, o'n i. Un arall. Ond hynny, da chi'n clywed, maen nhw wedi disgyn i lefel y lleill. Pam mae lefel y gêm yn disgyn? Ydy o'n anodd i chi godi'ch lefel eich hun a cadw'r lefel eich hun yn uchel? Wel, ti angen rhywun cymryd y cyfrifoldeb yr arweinydd ar y cae yn mynd, fel o Joe Allen arfer wneud i Cymru, just cymryd y cyfrifoldeb, iawn, dwi ddim yn reid y bas yma i ffwrdd, felly dwi'n mynd i gymryd y cyffyrddiad bach, ychwanegol yma, i gadw'r meddiant, gadw'r bel. Mertens at Shepherd. Ac mae y ddau dîm di gwneud hyn, ydyn. Be sy'n mynd drwy penner y rheolwyr, dybed? Mae hwn yn edrych yn fwy bodlon yn dydi. Mae hwn yn mynd i gael be mae o isio, di hwn ddim ar hyn o bryd. Wel na, ein ydy'r tîm yma rhaid chdi giro yn erbyn. Fydych chi gymryd y gêm sy'n ei Ceicona a'r seitia newydd i Caernarfon. Ella fod nhw ddim digon i'r lefel yna os na dyn nhw'n gael diwrnod off a Caernarfon ar ei gora. Ond yn erbyn Pontypridd, gartra yma ar yr ofal, ti'n disgwyl 3 pwynt. A mae yn werth nodi ar ôl ennill i 2 gêm gynta. Dim ond 1 fuddugoliaeth sgan Caernarfon yn 5 gêm ddiwetha. Nawr te, Berat Davies, oedd Williams i gedig, mae Williams yn dal i fynd. Ac hwnna'n waith pwysig iawn yn doedd gan y capten Wright. Ti'n edrych ar ôl heddiw 8 gêm, di mynd yn ei edrych ar y cyfle. Mark Williams jyst cael ei gorffi mewn gyntaf fanna. Posib yn y lawion fanna, beth bynnag, mae yna gig gornel. A mae Bradley yn paratoi i'w Chymru di. A fydd hon yn gwiro allan. Oddi wrth y gol. Os yna gyfle i roi Radcliffe dan bwysau. Mynydd o gic. Mae neb yn ymosod eto arni. Pawb yn sefyll llonydd a mae rhaid nhw mynd yn ôl i cael ymarfer dipyn bach o hwnna'n just yn cael mwy o symudiadau yn y cwrs cosbi na. Donahue yn gwneud be oedd angen i wneud, a mae'n bas wych arall gyda fo. Yr ail mae wedi wneud yn yr ail hanner yma. At Bradley, tu ôl i Bradley, mae Thomas. Mae Thomas ni derbyn ni. Thomas ar hedeg heibio hyn!
a mae'n cael ei chlirio ddi ar y llinell. Oedd y dorf tu ôl y gol ar ei traed eisoes, ac o fod ei breichiau yn yr awyr, mae dwylo nhw am eu pennau nhw. Yr agosa o ddigon maen nhw wedi dod. Nawr te, mae hynny wedi codi'r dorf. Bradley yn ceisio cael y croesiad fewn, cael ei gael lawr. Wel, mor agos, Malcolm. Wel, ydyn di. Am bel yw yn droed de, tro mae gan Doni. Yw dim i droed chwyth i droed de. Syth i chlybu'r Sean Bradley. Rwan tynnu nôl at Darren. Cyffyrddiad heibio ddyn. Wedyn, nid just clipio dros y golwr. Am gliriad oddi wrth y llinell gol yma hyn. Ia, Marcus yn oedd o. Bradley, cymryd y gic, mae'n sal. Da i deud hynny'r hi aml o safbwynt Caernarfon. Ond mae Bradley yn cael cyfle arall eto at Thomas. Thomas mewn i'r cwrt Cosby. Ac yn y diwedd, mae'n cael rhoi mewn i'r gol. A Mooney sydd wedi chael i. A mae Mooney wedi rhoi i Caernarfon. Yr hyn maen nhw o bosib yn ei heiddi. I drydedd gol yn y tymor yma. Wel, faint o hapus ar ei ddad. Ond Mooney, faint o goliau pwysig mae'r dyn yma'n sgorio. Nath os dweud oedd o'n meddwl pen bont yn sgorio'n syth, gan i weld os dweud Pontypridd neu hynny. Ond sbia, Bradley, gweld Darren Thomas yn gweiddi sgrechian doro i fi cael pasio i efo cyffyrddiad cyntaf. Mae'n neud hynna. Mae nhw wedi cael amser i ddod o'na a wedyn rhedag i mewn. Mae'n rhedeg i fewn efo'r momentum na wedyn Mooney. Mae o'n codi'n uwch na neb, mae'n codi'n gynnar. Defnyddio'r amddiffynwyr fel ystobach a'n uwch na neb. Dim y peniad gora, ond digon arni i gyrraedd gweilod a gornel y rwyd. Ella wir nad i ddod oddi wrth amddiffynwr Pontypridd yn y diwedd. A Mertens oedd y dyn, ond fe sgoriodd Mooney i gol uwch gyngrau'r cyntaf yn erbyn Caernarfon. Mae Bradley ar dan, maen nhw am gael yr ail, mae'r bel mewn at Davies, o Davies ddim yn cam sefyll. Ac mae yna gyfle, a mae Bradley, dwi'n meddwl, yn mynd i weld carden felen am dorri ar ymdrech Pontypridd, ond maen nhw'n dal i ddathlu. Wel, pel, a oedd o'n glefar gan Sean Bradley y cic gornel. Warthi sy'n ddechrau mae'n cael cadw melyn rwan, ond ochr pan nath y gol ddod, gadodd o'i ben i reid y bel yn ôl at Darren Thomas. Wedyn mae Mooney'n penio'i. Fanna, Mooney. A fi fyd. Mooney. Ie, Mooney bi honna, de. Ie. Dim y penio'r gora, mae'n cael gada, ond mae'n penio'i lawr a mae'n penio'i'r gornel. Hynna di bwysigrwydd i Caernarfon. Rwan, da ni'n gwybod, mae'n ddigwydd yn pen y bont os ysdwytha ar ôl i Caernarfon. Ddod yn ôl i fewn i'r gêm yn hwyr. Pen y bont yn sgorio, just y safon canolbwyntio yna wan i chwaraewi Caernarfon. Ydyn nhw wedi dysgu. Wan, beth oedd Richard o neffeisio reolwr, game management nath o ddeud. Cyn y gêm, ydy Caernarfon yn medru cael y gêm yma wan. Wel, canolbwyntio ydy'r nod iddyn nhw, ond mae Pontypridd, mae'n siŵr yn mynd i wybod. Mae yna goliau yn cael ei sgorio yn hwyr mewn gemau. Oedd gêm Caernarfon ym Mhen y Bont yn rhyfeddol. Caernarfon yn dod yn gyfartal 8 munud dros y 90, a Mhen y Bont yn sgorio wedyn 11 munud dros y 90. Mertens allan at Williams. Williams nôl eto, nawr te, Shepherd. Cyfle arall i ddweud i fewn. Yr eilydd, mae'r bel yn mynd i ddisgyn. Ni'n mynd i ddeud i Cummings, ond mae Bradley nôl yn gwneud digon. A mae Clark am droi'r un yn ddwy. Ratcliffe yn cadw i ben. A mae'r diwedd bron frantig ag oedd y dechrau. A mae Darren Thomas yn mynd i hun. Mae Darren Thomas yn mynd i basio at Lloyd. A Thomas o bawb. A fydda'r rhan fwyaf wedi disgwyl fo ergydio'i hun. Oedd y bas ddim yn cyrraedd. A maen nhw wedi colli cyfle fanna. Wel, ar ôl beth i gwybod, os dwytha, un methodd o, neu pen y bont sy'n mynd i pasio'r cyfrifoldeb efo fan andyn i'r bel i ffwrdd. Cummings, gormod ar honna osna mewn at yr eilydd. Mae'n cael ei ffynnu nôl, oedd o'n gwthio. Fôn yn gwthio i fun. Ond, diwedd sy'n perthyn i gêm arall, fel oedd y dechrau yn perthyn i gêm arall. Ia, ond oedden ni'n gwybod sy'n un gol yn digwydd, sy'n mynd fel hyn
Yn hwyr yn y gêm i Pontypridd i trio cael y gol yn ôl, ond mae rhaid nhw daflu popeth. A tamddiffyn Caernarfon. Wel, sa ddim amheuaeth, mae Stokes yn mynd i fod mor siomedig ydy. A record amddiffynol mor dda ganddyn nhw hefyd, a mae wedi dal allan mor hir y pnawn yma. A mae nhw'n gorfod cyrru mwy yn ymysodol. So dyna di'r broblem, a mae o'n gwybod hynny. Os na da chi'n sgorio, hynna, mae un gol yn gallu gymaint o niwed yn dydi. Ac yn wedi hwyr yn y gêm fel hyn. Ti'n gwybod, pan ti'n dod o ddi cartra, wedi setio dyn i fyny, di planio, oce, da ni ddim yn ildio heddiw, ac ar ôl 85 munud ti'n ildio. Sut eisiau newid pethau rownd i trio gael gol nôl i mewn i gêm? Ydych chi'n gwneud hynna bob gêm, dyna dwi'n trio dweud. 2 gol y tymor yma. 2 gol. A mae rhaid nhw gael hanner y cyfanswm hwnnw i gael rhywbeth allan o'r gêm yma. Dim lle chael lan i dyn yma, wythnos yma, George Ratcliffe, 5 yn barod tymor yma. Ond dim bai yn y bo am y gol yma. Ac ar hyn o bryd mae Lewis Webb, golwr Caernarfon, yn mynd i gael i lechen lan gyntaf o'r tymor. A edrych ar, da ni'n mynd i mewn i'r 90 munud mewn eiliad rwan, a dwi'n meddwl i fynd yn ei ysgol. Williams, mae o di chwarae'n dda heddiw. Bel allan at, unwaith eto. Tu hwnt i Lloyd, ond sbiwch, di'n rhoi dim byd i fyny, a mae di'n rheoli hi yn dwt. Dim yn ei cadw i fewn, a sbiwch ar ei waith o. Gwaith gwych gyda fo, mae'n dal i fynd, mae'r gwasanaeth mewn i'r cwrdd Cosby yn disgyn yn anlwcus iawn, mae'n dynnu nôl ar Shepherd fanna gan Davies. Ac fi allai Davies gael cardiau felen eto am hynny. So'r Shepherd a Rither. A mae'r dyfarnwr yn mynd i adael i Pontypridd. Dyna fo, mae yna gardiau felen, ond i'n meddwl bydd yna. Mae yna gardiau felen i Adam Davies. A hynny am dynnu ddyn yn ôl. A cyfle i Ratcliffe daro'r bel. Na faint o amser fydd gan Pontypridd ar ben y 90. Ar bel mewn i'r cwrdd Cosby. Mertens ath amdani. Meher yn ei chlirio hi. 4 munud. Wel, mae hynny yn swm bach yn rheigl hanes pêl-droed y tymor yma. Ond mae yna frys, da chi'n gallu gweld yn chwarae Pontypridd. Bel gan Rhys. Pritchard yn mynd ar Rither. Pritchard yn mynd i hyd, diom di ergydio. Ac oedd y golwr ifanc Webb mor falch o weld honna mynd heibio ar postyn, ac os fe ath i drwy gyrff drawodd i goesau. Oedd oedd yn mynd ffwr arall, dyna y broblem, y gwiriad nath yrru ffona. A wedyn Webb yn brysio Carlamu i wneud siŵr oedd i ddim mynd i mewn, ond gyda fo cigonedd arall i amddiffyn rwan. Dyn ni agosau at yr ail funud o'r 4 ychwanegol. Let him move. All I want you to do is let him move. Let him move. Da chi'n gallu blasu'r tensiwn yma. Mae Pontypridd yn gwybod mae rhaid nhw gael gol yn fuan iawn. Mewn at y postyn gosa. Nawr mae'n dod at Shepherd. Shepherd i tharoi! Dwi'n siŵr be oedd ar i feddwl ar wahân i benawder tudalen gefn fori. Ia, mae hwnna'n un anobeithiol. Mae hwnna... Wel, dwi'n eisiau dweud dim lle mae hwnna di mynd ar ei ffordd adra illa. Llanberis. Pobl wrth i bod yn Dinastilla, Bangor a Llanberis. Ac yn man hyn wrth gwrs ar yr ofal, Caernarfon o'r blaen. Malcolm Allen, pwy di seren y gêm yma? Ia, Lewis Lloyd, mae o fan hyn. Llawn egni heddiw, lawr asgell len a cynnig gymaint. Ac yn mynd heibio i ddynion hefyd. Oedd o'n gwybod o'r munud cyntaf bod o'n mynd i curoedd un, a dyna nath o trwy gydol y prawn. Dwi'n bod tro'n siarad am end product, fod ni'n cael llwyth o end product ganddo fo, efo neb ar ddiwedd ei crwysiadau. Eilydd yn rhoi'r cyfle, mae wedi cael ei dynnu lawr, di ddim yn gico'r smotyn, mae Shepherd yn dal i gadw'r chwarae i fynd, mae bel mewn i'r cwrdd Cosby o'i heibio pawb, mae fo'n yn mynd amdani hi, ac yn y diwedd mae'r ergyd yn wyllt gan y capten.
A mae Wright yn dal I brotestio. A'r Danny Williams. Can ni weld beth sy'n digwydd fan hyn? Dwi'n dall beth ti'n trio ddeud yn fan hyn, okay? Ond dwi'n meddwl oedd o ddigon. Edrycha, ydy o'n tynnu fo ddigon y fanna? Ydy o'n tynnu fo ddigon iddo fo blygu nôl a disgyn? Ydy'n gic o'r smotin am hynna? Na. Mae'n un meddal. Os fysa wedi cael ei rhoi. So wedi aros I dod ar ei draed yn y marn I. Mae'n un o'r heini, da chi'n falch bod nhw ddim yn cael ei rhoi, ond da chi'n gwybod maen nhw'n cael ei rhoi. I hynny'n deg? Ia. Da chi awyr hyfryd. Wrth i'r gema ddurwyn I ben yn y funud ola o'r beder ychwanegol. A mae'n edrych, mae'r tîm gora wedi ennill y gêm. Ti'n gwybod, mae wedi bod yn gêm dyn, mae wedi bod yn gêm gystadleuol, fe ddyn ni'n ddisgwyl. Ond mae'r gol wedi dod yn hwyr ar dyn yma sydd wedi sgorio I. Mae'n debyg fod i'n deud mae'r fuddugoliaeth yn mynd i'r tîm oedd yn dod yma I ennill y gêm. A mae hynny, mae'n debyg yn beth da, yn dydi? Ydy tad. O tro yn beth da. Byda, eisiau bod yn un negyddol am tactega Pontypridd nag os, ond maen nhw'n gwybod beth maen nhw angen yn y tîm yma. Neu wedi sgorio goliau. Un ymdrech ola, un cyfle ola. Mae rhi agos y golwr, mae'r golwr yn cam ddallt I amddiffynwr. A mae Williams yn uchlirio hi, a mae Bradley os di'n gall yn mynd I sicrhau bod y bel yma yn aros y meddiant Caernarfon. Dyna gyd eisiau gwneud, cadw meddiant. Pidio gwastraffu'r bel yn ddianghenraid. A maen nhw wedi gwneud fan am nhw'n gweiddi ar ei gilydd am roi'r meddiant yn ôl I Pontypridd. Mae hon yn reid Caernarfon ar 14 pwynt I... Fo 8 gêm di mynd. Mae nhw eisiau gwneud 30 pwynt I gyda'r 6 ucha, cofia. Os na un cyfle arall. Os na ddrama sy'n mynd I gyfateb i'w gêm nhw yn erbyn Pen y Bont yr wythnos diwetha. Os na dor calon tebyg iddyn nhw. Mae bel gan Cummings, Darren Thomas sy'n I gau o lawr. Mae Cummings yn mynd hyd wedi methu cael y bel I fewn. A da chi'n feddwl mai dyna ni. Mae Clark yn dod â hi. Fyny efo fo mae Bradley. Ac unwaith eto di'r bas ddim digon cywir. A mae'r chwiban yng ngheg y dyfarnwr. A mae Caernarfon wedi cael I buddugoliaeth. Oedd hi'n fain, oedd hi'n waith caled, nid y safon gore, ond mae'n dal I roi gwen ar wynebau, efo un gol gan Mwni yn dod 6 munud cyn diwedd y 90 yn ddigon. Gêm oedd yn frith o gamgymeriadau, gêm oedd yn frith o fethu cyfleon, gêm oedd yn edrych fel na fyddai gol yn dod, ond yn y diwedd fe ddoth un, gan Phil Mooney, a'r sgôr derfynol yma ar yr ofal. Caernarfon 1, Pontypridd dim. Diolch yn fawr I Nick a Malcolm. Caernarfon yn ennill o gol I ddim fan hyn ar yr ofal. Gol Phil Mooney y gwahaniaeth yn y diwedd, a dyma gadarnhad o ganlyniadau'r penwthnos. Felly mae wedi bod yn benwthnos fysi o bêl-drod fan hyn yn uwch gyngrau'r Cymru Caernarfon. Felly Caernarfon yn fuddigol o gol I ddim fan hyn yn erbyn Pontypridd. Fuddugoliaethau hefyd I Geicona, y Dre Newydd ac y Bari yn ennill am y tro cynta tymor yma, a wedyn ni nithwr Pen y Bont yn fuddigol yn erbyn Aberystwyth a'r Seintiau Newydd. Tipyn o grasfa yn erbyn Met Caerdydd. Y Seintiau yn ennill o 5 gol I 1 fyna. Cofiwch fe fydd yr holl uchafbwyntiau ar gael ar sgorio nos lun, ond yma gadarnhad hefyd o dabl uwch gyngrau'r Cymru. A fel mae pethau'n sefyll, dim surprise I weld y Seintiau Newydd a Geicona fyna ar y brig. Pen y Bont a Caernarfon yn bedwerydd fan hyn. Ac dwi'n falch iawn o gael cwmni rheolwr Caernarfon. Richard, siwmai, siwr I ti'n tymlo ar ôl hynna? Oedd hi'n dipyn o gêm, oedd e'n tymlo fel oedd y gol na byth yn mynd I ddod ar un adeg. Ia, falchder mwyn yn byd ymol. Fel ti ddewis hwnna eto, da ni'n creu llwythiau chances. Just eisiau cymryd yn bach, yn compose i'r final third na, ac just cael y gol na, a wedyn, na, chwarae teg, da ni wedi cael I, a wedyn, da ni wedi ffendio wedyn am y bywydau I gadw'r 3 pwynt na.
Yn wahanol i benwthnos diwetha hefyd, mae fe'n teimlo fel bod chi wedi cael beth o'ch chi'n hyddi mas o'r gêm, a rai bod hwnna'n plesio? Yndi, definite, a fath o'n i siarad efo chdi cyn gêm, yr game management na, da ni eisiau dim bach gwella a dim bach bod mwy streetwise wrach rai adega, ag o'n i'n teimlo bod ni'n gwneud o heddiw, so na, proud iawn o gael 3 points. And I've got to ask you about the goal. Must have been a relief for both of you when that went in. Yeah, great. We had loads of chances. Yeah. It was coming, wasn't it? So just got back post and threw my body in. It's gone in, so take that all day. Making up at this squad of these goals, aren't we? Oh, yeah. Keep doing it. Phil, I've got to ask, there was a bit of question whether it was your goal or not. I'm claiming them all day, yeah. Here we go, we'll watch it on here. Oh, yeah, definitely. Take it over all day. Yeah. It's on target, Yeah, we'll have that all exactly. day. Yeah, we'll give it to you. Blaming it. But guys, how important was it, Phil, for you to get these 3 points today? Because Pontypridd, you know, they haven't been easy to beat this season. Yeah, they're a good side. It's a tough game. I think we started well first half, but then second half we took our foot off it a bit, didn't we? A bit sloppy. So great to get the 3 points, really, yeah. Rich? Yeah, I agree with that. Dim ond nath y gêm agor fyny lot. A oedden ni jyst angen cadw bach mwy o control o'n ni. Ond mae'r 3 points na masif i ni. Gen ni gêm anodd yn TNS fel ma'n osfowth. Yeah. A wedyn, da ni eisiau mynd i Bari lle maen nhw wedi curo, dwi'n meddwl, tro gynta, season yma heddiw. So, na, oedd o'n bwysig bod ni'n cael 3 points na, wedyn, dachod, gawn ni weld beth allan ni'n neud yn ebyn TNS, mae hwnna'n mynd i'n dasg anodd, a wedyn, mae'n tuff mynd i lawr i Bari wrsos wedyn, so, massive 3 points. Well, Rich, Phil, llongyfarchiadau, congrats on the win. We will give you the goal, OK, Phil? Guys, diolch yn fawr am eich cwmni chi o'r dydd Sadwrn nesa. Caernarfon yn erbyn Pen-y-bont, mae hwnna'n fyw am 10 munud wedi 5 ar-lein ac ar eich tyledu clefer. A wedyn ni, dydd Sul nesaf y fydd ein sylwn ni'n troi at y brif adran Genero Met Caerdydd yn erbyn Abertawe. Mae'n braf iawn cael cwmni reolwr Pontypridd, Andrew Stokes. Andrew, I can imagine that must have been a really, really frustrating evening for you and the team out there tonight. Yeah, very. We've got ourselves to blame. You know, we've made too many chances again, and we haven't taken them, and it's not good enough. Like I'm not happy tonight because we've done enough, but we're not taking our chances. But unfortunately, again, and it's on the cameras, which it's unfortunate, but Stonewall penalty. Stonewall penalty. I wanted to ask you about the foul on Danny. You know, and the thing is, because we've got the live feed, it's tough on the officials, I know, but you can't get those decisions wrong. That's costing teams, and it's costed us today, but it's happening week in, week out. It's not right. You mentioned the decision. I guess the most frustrating thing with you guys tonight, there was all process, just no end product. No, I agree. And listen, before obviously the Stonewall penalty, we're at fault. You know, we've done a lot of good things again today, you know, and everybody says the same thing, but I don't want to be the Neely men. We're not putting the ball away, and we've had massive chances tonight. We haven't taken them. How can you change this, Andrew, going ahead to the second half of the first half of the season, if that makes sense? Well, you know, obviously I understand where we are. We're trying to build as a club. I know we need better players in those areas, and that's the facts. You know, and the players that we have at the moment need to stand up. It's frustrating us, and you know, we have to start to deliver now, because otherwise it's gonna catch us up. Like. Andrew, really appreciate your time and safe trip back tonight. No, thank you very much. Diolch yn fawr. Thanks, Sean. Wel, diolch yn fawr am eich cwmni chi hyn yma, felly Caernarfon yn fuddigol o gol i ddim fan hyn ar yr ofal. Cofiwch holl uchafbwyntiau'r penwythnos ar gael ar S4C nos lun ac unwaith eto ar nos Fawrth. Gewch chi'r holl gyffroiwch gyngor Cymru penwythnos yma, ond wrtho fi a'r tîm i gyd. Diolch am wylio, nos da.